Se ilunga ete mo ilo fala Be malulu te mo e mafana fana Be ofea ole nei lalolangi ete au mawai Ete mana tua lo atu no umoni Se ilunga ete toe fo I mai ile lau ile na fo I mai ele tua fai mo tofi Oe Samoa Samoa elena lotu oe o oyola upeni na tautele ole tomai na tu umutu mai ole bonga yolo uatamai o tufa afetai o autu manai awanga faalo lo so o setangata lea leo lo Mita, Benina oil Pacifica, Lofa Avai.
e patalo patu le suafo tatu le sukeriso le lito tu le pa io ni tapo inga ia le finga luenga tena le foia pa ia le e fionga le sungo foi fa fenga ia sem cueva mal tua allora mal soi fu mal langi mama ni dai me ona e pa wa ulo se fam talanga e fam mole o le wa si si ta to por kalame a la au for maia le sao sunga le fi au pensione ala wa la mal fa la le ta to tutula o le mea e nofu ai e te nofu ai o le atua o le whaavavau lea. O iou lalo foi a ao le whaavavau. A muia e whanoa noa, a wā e whaamawhanawhanaina i lātou. O au nei le to e tū ma le ola, o le whātua mai i a tea. E ui lava ina oti, a e ola lava ia. O tangata ola uma o e whātua mai i a te au, e le oti lava e o i le whāwawau. A ua le atu vale au tau loto, ia au tau whātua i le atua. Ia whātua mai fo i a te au. E tele mea e no nofo ai le maota o louta ma. E le mawhaia e le oti, po le ola, po a ngelu, po a lii, po e malolos, po mea i nei ona po mea atali, po le maualunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia. E le mawhaia e ia mea, ona whaate e se ina mai i tātou i le alofa o le atua. O loo ia ke riso Jesu lo tātou wali. A wae le aiso tātou e ola mo ia lava. E le oti fo i se tasi mo ia lava. A wā whai tātou te ola, tātou te ola mō le ali. Pea whai e oti mō le ali. O le nei, pe ola pe oti i tātou. O ta ngata lava o le ali i tātou. A wā o le mea lava lea ua maliu ai ke riso. Maua to e tū mai ai. Maua soifu ai. Ina ia whaia o ia maari i e uoti a toa mai o ola. Ia whawhetaia le atua le tamao lo tātou wali o Jesu Keriso. O le na whanau whauina i tātou o na olona alofa tēne. Ina ia iu le whamoe uola. I le toe tū mai o Jesu Keriso na ie uoti. Ia iu i le tofi e le pala. E le ai se le anga o iai. O anganga o e ami o tonu wai le aao le atua lea. E le to e ofo i a te i la tou se mea tinga. A ua pei i la tou o e uoti i le manatu o e vale lea. Lo la tou wha maa vai e pei o so la tou male. A toa ma lo la tou malanga e se atu e pei o lo la tou wha umatia. Ai pei tai. Wa ia i la tou lo la tou manuia. Lau sunga il taitai, o lea ua to ai tau nuu le sā.
o le sunga i le faifeau pensione malolo ia pepa tava. Aloha, tai, se yalala mai lalu wa mol tai. O le temine e wala watu wha mol sini swinga lai titi o tātou por kalame pe on wha tātia mai. E whai teo, mol ia mapale ia o tāma nole nei e mol ia o mai ai temine ia wani wha lawe le temi o tāpo inga. Pasolo mai la la. Angai mai pea ba mole awole pipo ai mo mai. Pa muli mai le palea pai mai palea pulenga pepa. Ai panga solo mai pa mole.
Sala wo mai. Ola tātou tāpo i atu lea tua. Il fa moe o le toitu mai o Yesu Keriso. For we are saved through hope in the resurrection of Jesus Christ, our Lord. I tātou tu talo. Le atua whawawā ue. Olo mātou tamao le awhio i le langi. O mea umalawa o le lalolangi. O le walo whamai a te mātou le alo whawawau. Le mo whai o na liui nai le ato le oti e whai matai au le oli oli. Se e so soani mai a mātou le nei tāpua inga wo whaia. O mātou whatatari antu i a te oe le awa ma le mihinga o. E te tau ai ma le loto e ngā wai. Ina ia vea ilo mātou whalong longo i upo le ola whawawau. Ma me ma waile on sai ma le whamawhana whananga mai au a whiongo pa ia. Ina ia tupu ai le whamoe moe. Ma si tia e ai mātou na ilo mātou pongi sā. Ma le puapuanga i le malamalama ma le whire e mū o lo mātou oli o Yesu Keriso. I le o mātou tutalo e ala i a Yesu lo mātou oli ma lo mātou whaola. Amen. I tātou pese le tua, no vi inga e malu. Malu pese tātou pese ai le tua, e le leo mea uma le ina ia whai, o lo tumu ai le langi, ma le lalo langi nei.
ya le mo mai le ile ga mo mau ya mo sifia ya pe no to fa fong ta to fa long en po ya o pe pa ya le ko mo le mau ta to mal malam le ile vinga o le ma fa mo le lokto fi fi au ya la lo talo tu la ya ta to ya e mo le mau si bang la ai lini mal fa lau pule ala ko la ko kai o si mo le mau ya fa mo le a mo lo me mo mau la lo wa a umi un poi ya sa wai ma me pelo ya ai fa mo le e ye le mo mau le misi le tato por kalame o si mo mau ta ua mo mau le sunga le pe fa ya semi weba ya male pe fa a pepa sunga ya fa ena le lua amai alo suyo pa lau ya ona solo le mo mau ya on pa solo mai le isi mo mau lai lalo la ba sekai 2 minggu mo mole ya manuia lau to mo mau so songa ku le li ma fu ta pe mo to ya mai se sang fa ma pan planning na ti ai lini muspa lau Mua na o a felo e atu le paia mal mamal. Mai se le tai kato sa ninga le asu. Sungai whawhia ngai ngā maulatu whantua. Mai se fo i le tinara pulenga. Sungai whaiwhi au. Sungai a o sosani maulatu whantua. Ia mali loa ma ave ese wa mawhai ona poto mai i le sauninga muli o tamane. Ia o te le moli maule ma ngalwenga sa ma ngalwe ai o loo sila fia le atua mea uma le aise me tase o lilo i lanu silfanga o loo moli mau o le maa ua lava va ma le tamane. O se tangata e pine mu. I le ngau ia. E o lava i le mātou whenga iai, le mātou ainga, ma le whanau. E le aisona leo. E nofo lava. Ai e fo ini mea fo ia, te mo mia e sana tua lalo sosuani. A wala tu e whai atu iai, tala noa iai. Tasi lava lan tala. Fai e oi. Paua lea. E taimi o te tali ai. Ai e fo taimi o fai so fo. Ia lo fase ale i ai. Ia tu ele na oa e tauna ta ngalua whaatas. Ia e whaatonu ta whanauma. Ma le si mea whaapea mai tangata. Oa u leo te pule oa u ma ainga le ai. O te ilo lava le vā o maua. Ia tonu e peengi se sila fia. Ai paua leo, paua ona winga. Le lava o mua foi alu. Ia ai le ai lava se tala e fai mai. Ia o li whanau. Ia pe o se moli mau na e fai ngō fia lava o nisi tūlanga uma. Ia pepala pele. Sau ve nālu.
o tal tonu. Ma le mana e mafuta atu. I lo a fine. Wal mea lava na talu na mana alu I pusi. Te le lava le swinga. A tal tonu o lea foi. Pe e pele ia ia lan whanau teine. E to lua teine. Tasi le tama. Matua le teine. Lona lua le tama. Ui le teine. E pe ia e pele ia te ia. Ia pusi. Ai ona ole. Tamaititi na ulua ai. Fai tama ai. Le foi lava mua pusi. Ia le wal watu ai mai ia. Au tonu le ai e pule lava le atua. I le taimi e tātuti. E wala au mai e ma tātua fo i atuai. Ia asa tangata e se leanga malu. A tā latu i ei po le asa na ngona sa na pinangalo se bea. Tasi lava lan tala. Fai e oi. Paule na ua u le lopo le ale. Ia no pau lava o ia. Ia ai whapea mai tangata. O lau te pule au le ai. Te ilo le maa waha pia loa. Ai mai se fo i o le alofa. E pela tae o maa ua loto. Ai paulava leo le whakita auli. Ata latu ia whai e oe. Ia pe ia se tala atu lea. Mase mauli maule nei. Tama. Osta mai anga malu. Ata awa wau atu fo iai le menai whai atu iai sana pisosan. Ia ai nga nofo lama ma si oa mai. Pe ia pula toa mai lava ia tea. O na winga na. Ia manuia lau malanga tama. Ia mawaso no whanga maule le langi. Ia pe o se mori mau pu lea. Ile maa ua maftanga. Mai se fo i mal whanau. Ia. O te whaktai e tuai na usunga to ina mo le amano tu ina mai. I mani e tele lava to e fuwanga o le aso o le neita maa. Mai se fo i le pa ia mal mamanu. O le au fia o mwhai anu poto mai malu o whaalo o lava. Whaktai. Ole. O le mo tala tua leva noai. Pule ya oe. Usa pe lue kula la mol mau. Au le ma fi fa longo. O ke fi man po e man tua le aso ngalua. Pai poi mal ko inga. Ela abal mol. O la soiva o te sema. Ile tasiva fitu walu ea. Ile toi alu e lo ma pau o no. La pau ale mea lo ma fa ipo ia. Pe tali atu lea. Pe tasi o le asoiva no vema I tal matau le ka le sia me tisi tal matau sa fai fe awai o matua. Ia na mafa ipo ia vale na ia e mai ia mate e whakasa ia ono te whaaloaloa iai e pautuanga fo ile alu tama e te alu le me alu i e pepa o pepa o le ulo lua ainga ia e taulamana e alu le me alu ai pepa ia le sa maoa ia e whakasa ngā luele e whakasa ia se ia o mai lava le taimi nei o matua a ingo mo matua o me tisi ia I lava ia Alo papta ile wo mo pusi ka au papta tele lava ia se pati mai mol maua a ringi ia wala opsi ngiel mele wala oisi pai fe au eu quai malu ele fai poipo Ile sofa man malo Yesu Kiriso la ole kalesia atalo fatuai le sunga taita masele tova
le ngata lea ia o sungai whawhengainga mo tau whaltua, o sungai ia o ao mo tau whaltua, ti a kono mo tau whaltua. Ia, a meise le maawe se seole, tatu a inga uo mai masan. Ia, uo poto mai, le neita e au, le toi saunino a le tama. Ia, uo tu lai e whaisina moli mau pupu. Le neito ina, ia, mo le tau sila fia, ia na tau tanga ia nele pokame. Ia na o tolu lava mātou, mātou a inga. E o matua lava ia. Se to fine o pese pusi Minerva. So ai lewa. O ta vau. O si ala fia ta vau ia e wi ia Ciutatia Victoria. Ia e pian tau whalongolongo ai moni mau o mawai. Ia, e file mu la varto ina. File mu e anga malu. Ia, e olo moni mau. Ia, o le au focus lava i le taimi au malue. I le i le watu i Australia. Ia, i le tausanga e lua afe se lima. Sa whai malanga i tama i Australia. E a matale whamisionari. Sa mua e o. Ia e matu whaatali atu. Ia, stoina fo. Ia, i le eise me whamautu i Australia. Ia, tau whafsota i lava sesi o i Lytton po o Griffith. E au mau ai. Ia, na alu lava na stoina. E o na meia Victoria. Ia, sa tau lava ni modi. Na mata mai ele ngaluenga. Ai, te ua whetau i ma se tasu a inga mai Lytton. Ia lea la na au mau ai. Na au mau lele a inga lea. Ia, whafsota i mei leo. Tina le a inga o Ciutatia i ambasati. Ia au leo te whaingalunga i nei. Mua leo la tau. I le whai unga le tausanga lua lima. Ia, na Vili Melo matua. Matoina. Ia, tausanga mai. E mwhai ona o mei atu i Australia. E soani le atina e ino le ngaluenga. Ia, na tu umai a ngaluenga. Ia le ngata i lea ia. Tolu tausanga o study ma. Ia ntia ina mea. Ia, e whai alawa le ustai whatonunga tinama to ina. Ia, o taunu atu i o. Ia, e le whaingo fie. To ea mata mai lava. Taunu atu i le po. Ai usu tai au, ia, piki lean yan. Su el mato tupe. Ia, whai lau swingta, lea matei no le ngaluenga. Ai, usta mai fi nau. E wha mua lea tua. Tua mea uma. E wha mua lea tua. Usta ngai te wha tua te lea tua. Mana mato matativa na iei. Sa wha mua whai mea uma malu lotu. Mana mativa. Na tausi lava mātua i lea tua. Ole ala ole. Ma losi malo. Patua tua i lea tua. Ono to ina nei. Whau tua mai lava. Ole ala mātua matativa. Sau nia lava i lea tua ia. Fua i me lea tua mea uma mātua. Tau ina mātua tala tonu. Whatua tua. Whai mea uma fia.
Ia. Tanga te fi nau. O le ala lea. O le alo tinga ina. Mafatia. Ikino le angiangi tau le moli. Au va ia tu al ngalu me shu tama. Ia te fi nau lava. O le o me nei tai. Ia stanga te e lofa foi siona inga. Wani me ale kale sie fai. Wai toi titi lava si matu au lotu. Na ngalulu e na yo matua. Ia. Wala van me fai. Ia, tas fai atu ia, whapso ta ia, tato a inga le sa mua pe, whamisele ai. Lava o hua, fōa i mei lawa le atua le, ma moe osi, no taulanga. Ia, au wa ai atu lava le ata to ina, ia, te whai me fia lava. Au le ala le nai, au me nei taim, ia, te whai a mea umat fia, tonu voi. Ma dia le loto si o ma. Ona, o tu mea uma, e o te mnao ai. Ia e whai lawan me, a wane ngalwenga le atua. E whai teimi na pensione e. Teimi fia whai le iatia. Ua, ma e alon tau tua. O lea, o le taimi uma foi o te usuenga luena, ma nawa atu, ia, e nofo mai la watu ina no ofisa. O stanga te mua lava ala, e matoa inga. Wa le ono le tae au te amatai, te ala i lima, wa le vantau fa ito ina no ofisa. Whatalitali mai, ma nei kofe, ia, ma na fuala auna e fa solo. Ia, e taimi o tō soa tō e o ang tae whailou kofe, ia o latu e ino tūr kofe tō ino, wā so mali e lava. Wā o le taimi lava lea, e sa sao ai nana inu me so mali e, o nei sukal tō ina. Ia, e mua lava ala, ta te fo i mai fo. Ia o le wha atali atu lava le whale, taimi unga te mea nawa tuai. Ia le wha fsanga i malom tua. I rana ofisa. O le, ia lofa foi i whānaua si o tua fine. I se o le whai whānau leanga ia. Ai, o le dad, o le amisia lo tai o uma, manuia lo wa Susan. Te me te manawa mai ei. Ma longa lue sana. Longa telefoni pe a. Vidi atu wha uma. I love you, son. Mi si oi, Dad. Moli atu i fwoi. Whawtai. I si atu a inga. O mai masani na tōna ta talo, o tapua i mai. Taimi au, whia ngai tō ina, ma ngaluenga. Ia mai se fo, taimi ni whia ngai ma mai o tino. Tailo tō talo, tailo tō tapua. Ai, e manuia lo malanga Dad. Ia, taimi tato e whiloa. Ia, paptai, sunga taitai. Ia manuia ni asu whawhtai. Ia le pa ia ua. Sao nei. Ora ule tō tau tala ia i ua umana. Pa ia tu ia. Tina ia mauso nei. Ai se fai se mori mau. Se pon mau fa uso.
O le ua mori mau. O le upu a lea. E anga malu. E anga malu. Sa o le le. A o le lave o le anga malu. E le tausi le tino. O lo ua le tilo tilo. O lo mato ai. E ai mai nei. O le suka. Toto maua lunga. Mai nunu. Le itu le o le mato. A o mai nei. O la ua le tala. O tā toa. O le o te moli mau atu. Se me so soani ai tātou le feola. Mua le whaalongolongo atu le moli mau le usu. E soka. E mauti no foi o so luna le koki. Anga na fai treatment. Ma losi. Ai toi su atu fo. O le ale mea. Be ale o te tala noa ia uia. O te tala noa atu le tu whaafo mai. Le fiso soani. Mō tangata o tātou. Tu ia pepa leo wad. A tātou. O te le suka, o te le toto, o te le ele hese mai o te mai ai. Pau ai so soani mai le tua ia te a. Au lau moli maule si o uso ne. Ia lea la. Whaasuka le ti. O le o te moli mau atu. Mō tātou lea e ola ne. A ua au mai le ola le li. Wha o ngāta tau. Alu malo wha atua tua. Pei o le uso lea. O lea. Wha longo ne ia ele mena toa amataina o le. O le ngalue. Ele se mea whai ngofi. A na o la toa. E uma e fo ile mea. Na o la toa la toa au lotu. O le fesili la fesili ngia e lo mafo fau. Te tuloa. Au whai ngā renga le tua. O le a e le winga o le upu. Missionali. O le upu te fesili ngia. Whapea o le missionali o i mea. Ele i aini tala inga wha kirisiano. Ia o missionari tātou. Lai o le mea lai. Salalau e tala leia le tu. A o te iloa, o le missionari. Mō tangata sā, mō alai o. A o la une tu fisili. O wai. E umai nei. Wa le ai amanisi o la au lotu o le uso lea. Wa ta itasi mau. A o la ua lea tilo tilo. Ai ngā lue ia, o le uso nei. O le anga malu ia me tautia. O le au te ilol ma ua wawhia ngai ai. Ai sea. Ia la tala ia le mei. E ele tala maali e na. O ma ua. Ma te o isa vai. A o ngā lulu isa vai. O tilo tilo. Ma tilo tilo. Ma si o. To o lua. Ile mamao le mea. O ale nu esa o isi o tamaa. Tamaa o lo tamaa. Ie mamao ale pito o sa vai. A alu tangata e whaatari vai alu New Zealand. E mua tau no New Zealand le i o tau nu tangata le i tua sa le leanga o awala. I taimina. Mo i hala tala. Yol mela na mafufu ai. Fai se ta avale mo le vaenga le. O maa uana whaatau ale ta avale lea. Le feo ai ni. Au te wha longo ku i talan. O kasi le fi tau. Au te le fi whaasa o. Te musu e whai atu tangata. O le wha longo fua i tala isi tangata. O na tupu ai leo se se. E masana whai ai ale. A o le ngā luenga. Ngā lulue. I le toi ina o tāwao. O ia na whau ina le wharisala i awala. Whau le whale o le whaiwhi au. Whai lea. O le mi mita i o toi ina le tamani.
ina ua alu le ngā luenga le tua. Taua na ufo ia, ufo i mei mala ufo mai e wha mai e to ina, ma nei a e luo te luo fo mai o whaatali. E le i wala uina u le tua o te alu te, o tala i tala le, o wa walo i tala i tala e watia i ato ala tala ni no waluai. Ia tasi al tali al sto ina lue mai lolu ia le lei, whai la unga lue, le lai whai ala unga luenga. Whai ala unga luenga, e le ma whaini tua. Whio loloa nei tangata la la tui lolo, la wau e ngā luenga, alo uso le. Alu lo ngā luenga, ia o te mimita o sio te tamai nita. Mea umalama whai. O le me voi le noti sio utama. O te leiloina ma se mai o sio utama. A lau te leiloina. Io le uso lea. E sau piki o whaile fofo. Fofo e tu whamai. Ua soal manawa toi. Na ora tu. Ia. O le fofo a. Waro o lo uso lea. O le matua talitonu hai fofo sa mo. O e se ale talitonu fofo sa mo. O e maha un tato o la umai ale mea. Ale wha lawe lawe, e watalu nei a onga whafo mai, le wata sau nei, wata maa lama lama iai tō tonga le tino le tangata ma ngai o inga. Le mea la, iai o ka fo i se fo. Yo se utama, nan ta otoa, o au nei ta tonga se utama, e ta otoa, ola. O le kānesa o le mole au unga. O lea, fofo. O mai ni, leu te tau tala nua tua tātou au fia. O tātou ai mafu ai le mea. O lea, tama lea. Ai mai, soa soani e tuai, tu lou le malu malu o lea tua, la sila sila mai lea tua. O lea nei lea nganga o lea tua, i te tonu ia te, e tonu ia te a. E fi soa soani ia i tātou wa leo malanga leu so lea. Na malosi. Ai toi puea, ai sea, ele i tu ua tama lea. Ele i tu ua, nā olo ua lofa i si o usu. Ia ai, e whape nā o malma tau ainga, o si o tō lua fo ia whau tu atu mai, ele i sau whea apu. Lea ngā o fo lis fo mai, baku ia lelei. A o wha aloa ni loto mau lalo si o usu. Ia whape nā fo ni tangata. Nga mata o lua matu stupe, a lewa tasi al matu stupe whatu pule oi. Le uso ia fua, whapena fui fua. O mātou, pe ia e maua le mena, o le loto maua laloa, whai eme. Nanga o le atua, o le atua e tumu le file e mou. Ia uso, o la mori maule, paule mea, ia whai se au ngā, mō tātou. Tu mai e le tua le awanoi ai tātou te ngā luru e ai. Mō le atua, o lau te tilo atu le whaamatalanga aporo, o wholo ulotu. E o wholo ulotu, e ai umane i alo na olo, na o la tō e ka le si. No ofisili ia lea o le ale ai tu ainga e ka le si. Wa le ofa pe a misionale, pe palangi pe a anu e abe ei. Langa o tala le e fa pe na o Samoa. O lo te ita na vai vainga, tilo te ita e me tau misionale. Ale tamanei, e le aia, te ia, e le fa pe mai le se mata avale, le ma tilo o mena, e le fai mai fo. O le mea lea. E loto mahulanga. O le whaamatalanga ale si o uso le, e le aimse so mātou na alu asi, e sao. A la utala lea, o au, na le fō mai au te lo fō mai. E le mwhaintu unalo ngā ruenga na whai e le tu o te ngarue ai. Me foi le fiu mātou a inga fiu fō mai tawa na mo te la tu ofat le ai. O a ua mo nei Samoa. A si o uso, ia, lea. Ai whawhetai ia uso. E uia ina eime o tupu, a leo whai atu. O le toto maualunga, o le suka, mai fatu,
maingu o le mea ai ma le mea inu. Fesoasoani mai le atua i tātou mafutanga. Nei a aveal, le nei, le malanga le uso nei. Tātou te toe mafau, e le ai a mo o ili uwa, a na o le fesoasoani mai le nei tu. Ia, manuia lau sunga tai, lo au wā, ia whaapea foi, le mamalua o fia nia, tai au fau, whaftai, amen. Whaftai lau sumale, te tai mo le awa no. I le hawa ma le minga o tele o te tula ia tuai ma le whaloalo. O te tautala po i ma le minga o ma le whaitete. E ia i maunga au. Whata ia i maunga o tupu. Ai tō whai whale ula le pa ia maa walunga o le tāpua inga mai. Le sua i o lau sunga i le tamatoina, whapea lo au waa. Le sauwha inga mamalu, ta mao le kalesia, sunga i whapea ngainga o mautou whantua. Aia le sauwha inga mamalu, ta paau maainga, pa ia maa walunga, o mawhai o na tātou poto i le nei aso. E moli mauina le toi sauninga o le ta maa pensione malolo. Ia ta vau. I le swafa mamalu o Yesu Kiriso, le ao le kalesia. O te ofo alofa ma whaafeiloa ia tuai. Tau lava ina ia motu le pā ai ua sila fia. O lo ingoa o whau ena le lua. O le tamā pensione malolo ia pepa ta vau. Sa mātou ngā lulue whaatasi le ngā luenga i tonu o le kalesia. E whakasai Griffith. Mark Antony, the Roman general, in giving his eulogy at the funeral of Julius Caesar, he remarked, "I come to bury Caesar, not to praise him." E whapena se langona i le nei tai au. O te le isau e moli mau e vivii le tamā pensione malolo. Aena o sau e moli mauma vivi'i i le atua. I ngā luenga le lei sa whaonga ina iai le soifua o le tamā pensione malolo ia ta vau ma le tina ia ailini. O le fono tele o le tausanga lua afe lua sfulu ma le wha na te nei na aloa ia ai le pensione a le tamā ia ta vau ma le whalitua e tusa mai inga le kalesia e whakasa. Toi taliu le whainga malanga i whanua. O le aso tō nai lua sfulu ma le fitua i ulai lua afe lua sfulu ma le wha. Na whai ai le fia tele a le mātou pūlenga. E wha vai ai ma sio mātou tamā mai le tofi whai whiau. Sa mātou iei uma ma le tamā o le pūlenga whaapea le au whainga luenga. O se aso mātango fia tele. A o le aso sā mua, le aso whao au kuso. O le tau sangalawa lea na te nei. Whaulu whale ai le mata whale. O le tamā pensione malolo ia ta vau ma le whaletua ia ailini ma le nofo alo. I tu tonu o le kalesia e whakasai Griffith. O lona winga ua ova ma le ono masina o mātou ngā lulue ma siok tamā pensione malolo. Peita, pe ona tātou moli mawina ma whaalongolongo I moli mau ana nafi ma le aso. I le tala whaasolo pito o le tau amataina o le e kalesia e whakasā I tu tonu o New South Wales. I le pito nuu e tau o le Riverina. Lea e au fia ai Leeton
Griffith ma waka waka. O le susunga lava ia ta'avao. O le ulua i toa manu lea. Na ia asa ina le ngasua o le tae au. Aua le tau whaatuina o le lotu e whakasa i to tonu o lea pito nuu o Australia. Mai lava i lona amataina ma lona tau afuafuaina. E mātou te o atu fo i mātou ia i le kalesia i Griffith. O le tamā lea, sa ia whaata oto lea la fua mātou te muli tai ai. Le peo na muli mau alo ma whanau. O le ato e piki ai le moli i leisi lima malana tuspa ia i leisi lima. E mati le ola whale a nganga o tupulanga Samoa. Wau o le toa tele lau Samoa leo atu ai ngā luenga whawai taimi. Ia male au Samoa voina le fia e. E lo lotu e atu no nofo i pitonu ia. O ina lea na to mua iai le tamā lea. E tau wasa ina le ngasu o le tae au. Ia au wale atua malona finangalo. O se moli mau i te tonu o le mafutanga whale kalesia. Moni le saunanga. O se tamā e anga malu. If humility was a person, Pepa would be that person. O se tamā e le ngao ia. O se tamā e whaaloalo. Ese le tau safia o na winga. O lana tua lalo e whaalolongo matalia le mātou e kalesia. Awa e mo moli mai se awala e malu ma mawhanawhana. O le tō wha e mangafangafa. O le tō wha fo ina teu iai le kalesia i te tonu wifi. Whaila moli mauna, whaila mako tsui ngā tofi. O le lau o le mātou e kalesia. Sa awai le ta mā pensione ma le whaletua. E le i whaingofie, le fina ngalo le au lotu. I le saili ina o le lau e tūlai mai e tau ave tofi o le kalesia peita. O le whaolo ma au o le tamā pensione. O lana whaau tau tanga o. Na whaatau nuina ai le wha moe e peo nei ai. Na whaatoa tolia siok tamā i lona ngase. Alu atu se asia singa. Nofo mai lunga o lana fisili mua. Su mai whawhenga. O a mai le ngā luana. Ma lo lava le on sai. A ma lo le wha ma lo si le atua ma le ngā luana. O winga tau sa fia ia o siok tamā. Tu lou le sunga i le pensione. O le a wha ngalo ngata. O le a misia foi te tonu o le mafutanga. Peita i le isi e whai loto. Ua ua whai lama le pule to tasi a le atua. Pei lava. O le tātou whalongolongo iai o le atua e na te whaai. O le atua foi e na te ave ese. Te silingia e tangata le alii. A ta mai tau ta ua o Isaac Newton, ilona ta mai, tali whai mai ia Isaac Newton. E a whai wa sili o na o iloa, o na o wa o tū i tau au o sau ai. Isaac Newton, the greatest, or one of the great mathematicians and theologians, was queried about his knowledge. His answer was, if I have seen further, it is by standing on the shoulders of giants. Tau taia e tama, whaftai mo lau tua lalo. Whaftai mo lea la fua wa uma o nei whata oto. Ia mātou te muli tai ai. Ia tawhi mala lea tua i lau whai ngā malanga. O lo whaanga. Mai lau e kale sia i Griffith. I sia oi. Na ia manuia lau whai ngā malanga. Moli maule e le vao Australia le pito nu le maute iai. E fitu i tū la i le drive pe a whape tausi i le sawa e pe a whape alu lau tāwale i tū la whono e ona whaata tau toina. E masani ala siau ta male a umaya to finga ma mafutanga fu e whailunga i sini. Ia o te latua whaatama, ia manuia le whainga malanga. Langa oe ngai la whaapi apa awolo sa. A malanga siau ta ma mai singi anga i la loi liten. A le o le lima i tū la, po o le lima ma le awha i tū la, e alu e le sao siau ta ma. Ta ma. Ia te tonu a le apa awol va lele a lewa e apa au le malo le atua oe o le isi angelu. Ia e le malo le atua e whaavavau. Ia manuia lau whainga malanga. O alo whaangana, ia e peo na iai le nei aso. Whaaftai tele i lau sunga le taitai mo le avanoa. Ia manuia toenga o le nei aso. Ono Yesu Kiriso. Amen. Tai atu i lau sunga le
tai sauninga sungal tuina mes foi malu no va e malu tatu po tonganei no fai ngalo stofi mes foi pa yo tatu nu le afio mai le afio ngal matua ko yo afio ngal sao asi la una tai la ngai ata mapua ma no foi tua ngai a kwat mo mau fa popo le tamba fa le nganga foi le tamba nei ia pepa ia au tupua e ma fua e lona soifua tono le tatu nei ma le tatu au lotu soifua mai le laso luas fulvalu februari te siva lima fitu tu sai ma fa mau ngale sungal toina ya va ai mamau na papatiso le so ful tolu o ki topa e le tausanga lava leana fa nau mai ai te siva lima fitu sa fai poi atu le falitua ya ailini ya ise le mautonu le tinai le tausanga ya le mau le apil na tatu nga luenga tasiva fituiva le tasiva fituvan tasiva fituiva i tali matau sa fai poi sa nga i sa o ngai mota vai maunga ma abele sa nga i la uai a tu i tuila ya fai ele lo la tofiti akono sa nga lue ina sa nga lue le ufficio valele a polizia il tatu tulu me se foi pango no fale il colisi malu le tu sanga tu siva i bono ya fa wa lava le nga luenga le la na wauna na malo mai malo nga masani il tatu e kalesia te tonu masina ya e mo isa ulona tau suafo fe au te leiva ai lava tanu tau amata le nga luenga nei tai au la saune tanga mai faile le lotu ai fale atu tangata ya molono pelau te le lo foyo sunga le ya pepa ya no folo ilalo le fale pa pelo saunu ngale fiau o pepa o lo uso e fo mai tala tavao ai masinu o tinga lue Australia ya o le mate malu lu mal nei vai tau tangolo na pelau tangolo na ie vatu le ufa pea ya ia mawasa utupe me Australia ai se ia lana telefoni vili lona inga sau se sima mai la tomatiot na ngalo ngalo lau ya o winga yol chama ya e mali e foile sunga chama pensione manu ya tele lau malanga ma pensione ya manu ya foi tomato ina foi ngalo nga fa tai Wow, solituina paia malu nei potonga wal sauninga fama vai male sungaile fai fiau pensione malolo sungaya pepa tavao matutia o leu te vai atu ile fa solongo molimau o lo fa pito a ilalo ai sai te manatu e umalo al saunanga al sunga ile di formai ya Dr. Talata Vau taulon so ma le taulau po fa pesale ona o le tu nei o le mon mal nei ale aingo ai lini sa fai matu tonu male fionga minsta a pe fuitina al se fai mo ma ya fai mai alu oi ya le la o sa oi o te arwatu le ainga wala ainga fai fiau sa fai fiau matu ai tau vela ma pe se pusi tan matau ito matua pe pai le ai o ne lo fo mai din
Ia so atu lo malo fai ava. Lo na lua lo leo a ufasolonga al toina malan whanau. Ia ai so I fwai mal mista. Ma siona fwai tō lua. Wai tō tolu teine. Ia matamai tō tolu le ai. Ia lea lau wa sola neibet. Sola fwai silipul whana le tane le minsta ia matamua vasati. Lona winga, wa tolu lo matua le au tausia. Wa tolu lo matua lo wa inga le au tausia nei. E fai o laua. Ia si au fo lo matua la tau au matua fo ia. Le na fai mai le sunga ia kolia. Ta ilua minute. Ma lia tātou potonga, ole ai tū lāla molimau. Tū lāla molimau. Ia ele tau whamtalaina winga ia o pepa e pei o na sauno i ai na i o na uso. Ia male tō tele whapel whanau. Ole pepa lava lea. Stangata tō whi malie, whi le mū, male tauang whau. Amu ia I lini ia wa. Na maua se tane whapene. Ia, e o fwoi lai le mātou ainga, le winga le o pepa. O le pepa lava lea na whapsa ngai mātou. Ia, a whai mātou whalawe lawe fwoi e, wa na le li o ale o mātou o whanau a tauwela ma pusi. Ia, o no whai atu le leo so matua. Sau noa oe, ave statou sima mai le ai sau noa oi ia pe la o ule na fai ma fai upo le ainga ia o matu mafuta male sunga I le fai feau a tutanga I tai le mela ta li o ai o matu fale ia ole bainga na no fu fel fani ni ainga e ka atoa le melai oi no fau na u fa solo ai ko ta eka maua ole minsta e o pepa mailini e o latu tuangane I New Zealand ina ia tasil men no fuai ma fsanga ia le wingal na ni ainga tai pe fo I so latu ai ma to te ola fal fani. Ia, tau e tau le upo le poto solmona, iron sharpen iron. And one person sharpens the wits of another. E mama ai le ua mea I le ua mea. Wha pe foi on wha mawhana whana o le tangata I lana wō. O le upule altu spai o whamitalaina ai, soifuanga o pepa I le mātou māwhtanga, tonu whapena fo I le māwhtanga masiona ainga. Tangata whamaaya ia, mai ona vaivainga, mani mea sa tupu ai. Ai manao ia maai pea, lana ua mea wale whangaina o ia e lea tua malona whingal paia. Uma mai wo e se mai a wala le amtanga o le tausanga lua afe sutolu. O mai loa lea mātou no nofo lātou le whale I tanu tau. Wale I o mātua o pepa mailini ea pea foi vasati matina. Ea ele manofo le whaiwhau, malona whaktua. Tau a mata le ngā luenga I nu whau. Ia mātou ngā lulu e loa. Tau whau le ngā luenga. O ia lava o le whaipulua I whaipese o le mātou kālisia, o mātou fia I lava. Ia, mantua I lisi aso ua, a whatātau a mata le whakasa TV. Ia, na tuulai tua le
e ke apo le sia li il matou piano al piano na vane le silo matua mai Amerika na matou lo e mau te o mai le me po e le matou fai ngalo o le hese piano o tala loa ile au ala le piano o pau ya o le ilo me afai pa mai lo pepa o sungutu tatou pese ia o sungutu loa ia te le i o sao le nei au na le atua i tau ati a ina o le ngā luenga. Il manatu foi lea, mai le ngā luenga i awala. So ma le ngā luenga i nu fau o ngā lulu e pēr. So sani mai i a te au, i a manisi o ao nei mai mālua i le tau. Wha malo sia o le kalisia i nu fau. Ia, lea foi na awaiai ma le mātou te māwhai whiau, no whainga i a iamwhana ma le whaltue a Christina ma le whanau. Ia mātou nei sa ngā lue tau mwhai mai le ngā luenga. Ia lea tā ua le whanau, ia le teimin na oai i Australia. Ia na sua se whai whiau e o whamisionale i Griffith. O le maua vili mai loa li tara tui maunei i a pepa e aluat. Ia ma whangana le o la tau e ngā lulue i le ngā luna whamise nā leo te loa le la pa i sa noa ngā sunga li toi ina. Ia pai masui o le nei ainga le fionga le Minster a pea foi si o tōlua na ion tuangane lo a wai mai le ainga mai a vao sa le longa pai masui o le nei ainga mo le atu le mātou whātai tele pepa i o sao tāua ma au mea na whai le tātou ainga ia ua tuu le iai mea uma ma tuu mātanga o fiai. Ia ua te pole, pai talia mātou ma vai ai lini ma tamaiti. Manuia tele lau malanga uso, ia anga leile atua wha manuia atu. So i hua mai manuia, ono Yesu, a taimolo o a wanoa. E whai wina le mo le maule pese usa nui e le whanau mo le tama.
oleh sinsingan kado kalame ko umat pese po oleh kado pese de tuel pese ko selamos lima oleh yang moel dia wasa ko mala pese mai ayam sabian de sungai de ke pensione malolo yang apa pa unga jatuh sanga sungai pa unga ya ya leo ba ya le lo tui no po ya malolo ifiao de samon ma lo sala lo suli mal pesetato pesi ile tua
Patai, lei vai ngol. Saminga, ya, patalo foi pa io, sao, sungai tu ina, sungai fai au, i fa pe foi, sengo pole tua, kai nane loa, i so se vaenga, o le tatu po tonga. Tulu mai o le iai i le pasolonga, ya, o lo o iai le vaenga muli nai, meo mori mau, ya, e lua mori mau mai le e whakasai nu. Ia leo wa umana mori mau le whaipe au. Ia le tau lau. Ia le lato e mori mau foi. Ia le whasi whaipe au. Ia e le e foi lasi mori mau. A le isi whaipe au. Wala maale mori mau tasi. Ae na pau wa leo le upu o te pia. Whailo. Ia. Mori mau whapopo. O pepa, ia, o le tangata whai miti. Wa lava alea. O pepa o le tangata whai miti. Wa uma isi ana miti. Wa tino. Ai isi ana miti. E le tino. Ia, o miti na e le tino. Ia, o mea nā le whatua. Ma le whanau. E meise le ainga. Ia, sa iri po le a. A te au le nā, wo o manga nuenga le lei, le whaia le au auna. Ia, ro whātari fo isi. Ngā nuenga le lei, tau te whātino. Ia, manuia tere, le malanga, i sungari, whai pe au pensione malo lo. Ara tātou whānatanata i lea tuwaeana ni te talo, whāpitai, o tātou mana, whātou ese i lea tua. Tātou ifo maki talo. Lea tua mamanae, lea tua e tumu le langi, male lalo langi, lo mamalu, ma lo sili siriese. I le mawha mataleina lo mantango fie. Ona o mea wa e whaia. O mea ti ngā, ma mea whainga tā. Wa e lu i tauina i pere so i fua ma le olo o tangata. O whanoa noanga, ua e au mai. Ta i ala i nai lo mātou wola whālango lango i lau fio. Male whātu tua i a te oe. Iai le nei tae au li poto o lau whanau. Le masani ai. Ae o no o lau wala au pa i lau o auna. Le ala lea. Mai i ma o, ma langa mai ai lau whanau. Se i am tasi le nganga. E ui o le whano noa ma le whano wau. Ae o loto lo toi ai le ori. O le whiwhia ai maise o le vi inga e whafo i a te oe. Ona o lau pule whasoa ua whai le tangata. Wai le isa mātou tala. Lau o whio e pule le ola. E te au mai taimi mātou te ola ai. E iai fo i taimi mātou te oti ai. A wā mātou leo, mātou te le sao i lo mālo e whālo wau. Whāpitai wa e whaai loa le ala. Ina i awana i mātou whānoa noa ai leo. A ia whai mamita mitanga o le keusiano. Whālango lango i ane oe. I le mea e manu i ai. Whāpitai, le ola whaangaina o lau o auna. Iala e sese o whiau ma au o nanga. O ngā nuenga sa whātino i le ola nei. Sa e whao ngai nai le malosi le tino, mā whau, e mai se le anganga. Lea wa e wha mā nawāna whiau. Maua so na vi inga. E mai se, ia maua lau tala le lei, mai le soi fuanga lue. Tō matau, ma ta iala i nai, i mātou, o to toe, i le rau le. Mai o lo whiola. O mea le lei, malea ngāna ia whaia, ia o mai. Ia whapea o na tino mai le soifua maleola. Ia le ngata o le tinao le ainga le whanau. A ainga ngalua. Ai mai se o wōma mea mai. Ia whapea lava o na iairo wanga le lei. Mātou whapitai le atua. I mele lei wa ia whaia. A tina enga ese o lautara le lei.
I soifua ma le o la whaangaina. Whapea lava o na maua ai lo bi inga i le ola nei. Mātou whātai lau tūsipa ia o mai. Ta iala matoa matawina ai le sawaringa o le ola. O whaia i le tangata i le nei o langa. E alo o nganga whesoa soa ni mai. Whamalosi lo mātou vai ma le ātou toa. Aola mātou te tala. Ia le lingi mai o manuia. Whamanuia le nei pōtu tonga. Whamanuia iau o aunga. O whaife au. Ka mā o tina o vaenga esi. Ia whapea o na to ia i mātou uma i au manuia. Ia anga le lei le whamoe meo le nei aso. Lau wāna au ma la mātou whātou whai lau o auna tamā. Mātou te ioe lo letu lātou ino lo lātou saifua. Ai mai se o le tina ma le whanau o ainanga lua. Te indane le nei potu tonga. Ua maua e mātou lo māwhana whana. Ia anga le lei. Tau taipea oe le nei aso ma ona fuafuanga. Ma ia o mai ia i mātou le unga o lo mātou wola. O le oti lava mātou te ulu whale atu mai. I le manuia e whababau. Ia ua fo ine ngalo ia i mātou. Le ri ie. Le anga le lei siri ese o lau fio. Te le tu la po ina ai ru tangata mawhatia. Ti ngā ina ma wha lau. Ia mātou tālu fo. Ia iai o manuia le nei aso ma ona wha moe moenga. E ala mātou wha longo lo wheta lai mai. Ia o ina i mātou i o wala. Ma lau whina ngam. Tele o mātou se. O anga salama me umba ua rei o na mātou whai. Wai si le fia o mātou loka. A le whanau naunga o mātou tangata. Suru whai pēi la loifo le sātau o ke viso. Ia mamā ai lau whanau. Sei whamamā. Whare tonu o se maanga sala a lau au auna wai e wala au. Whamamā ma whamangaro le whonga lau whanau le nei tai au. A bea le toto ke viso le whaola. Manga loa i mātou sala uma. O mātou ore ma wala au ia mea uma. E ala lava i lo suafa Jesu. Lo mātou wali ma le whaola. Ameni. Ma ameni. O le whaitawina o le tūsipaia. Tusi whiwhilia mo i tātou le nei aso. Tusa ma le whaasino mai o le tusi whaitawaso le i kālesia e whakasā. Mo o mai lea i le whengai ngwhou. Tala le leia Jesu Kiriso na whamawina e luka. Aolona ma tā upo e fitu. O te whaitawina mai le whaiupu momua. Angata mai le whaiupu e sfulu ma le fitu. Gospel according to Luke,
chapter 7. I will read from verses 1 to 17 from the Samoan translation. Whawhawhonga ia, I nisi o awhionga pa ia alo tātou alii. Wa whauma ia na whetalinga uma, wa whalongo ai le nuu, o na maliwa I leo o ia I kapa Naomi, wa mai le au auna le tasi taitai o le toa selau, sa whapele pele ina e ia o tali oti, wa whalongo o ia Yesu, o na awina mai le e ia o toa ina o Utaia, e ai oi mai ia teia, ina ia maliwatu ma whaola lana au auna. Wa lātou o mai ia Yesu, o lātou matua whaatonga mai lea ia te ia wa whapea mai. Wao ngā o ia e te whai ai le mea nei. Wā lofa mai o ia I lo tātou nuu. Wana whaia fo I le sunako mo I mātou. O na maliu atu ai leo Yesu ma I lātou. Wa latalata ia I le whale. O na awina mai lea le taitai o le toa selau. Wana uo ia te ia wa whapea mai ia te ia. Lea li ie. Aua nei whaalawe ina oe. Awa e lea o ngā hau e te ulu mai I lo whale. O lea fo ina o manatu ai o te lea o ngā o na o waluatu ia te oe. Ia o mai sauwhe te lainga e wha malolo ina ai lau au auna. Awa o fo I le tangata ua pule I ai le tasi. Ua o pule fo I le au tau. A o wha I atu I se tasi I na alu ia o na alu ai lea. Ma le tasi I na sau ia o na sau ai lea. Ma lau au auna, I nā whaia le nei mea o na whaia I lea. Whaafonga Yesu I nei mea o na ofo ai lea ia te ia. Ua whaliu o ia, ma whetala I atu I le motu o tangata, o e ua muli mai ia te ia. O te whai atu ia te o tou, o te le I loa ia Israelu lava se whātua tua e whape nao na tele. O e nā wina mai ua fo I atu I le whale, o na I loa lea I la tou o le au auna ua malolo. Muli ane ua maliu atu o ia I le ai, o naina le ngoa, ua o whātasi ma ia o na soo I tō tele, ma le motu o tangata I tō tele. Ua lata ia I le whai tutoa o le ai whaauta foi. Ua whata mai le tangata oti, o le tama tō tasi o ia alona tina. O ia foi le whawhine ua oti lana tane. Ua ia te ia foi tangata o le ai tō tele. Sila atu le li ia te ia o na muti alofa leo o ia te ia ua whetala I atu. Aua I te tangi. Ua maliwane o ia ua pai atu I le whata. O na tutu mai ai leo le au whata. O na whetala I atu leo o ia le tau lea le ai. O te whai atu ia te oe I nā tū la ia. O na nofo I lea I lunga o le naoti ua tautala. O na ia tu I nā atu leo o ia I lona tina. Ua o le matau ia te I lātou uma. Ua lātou vivi I atu I le atua ua whape ane. Ua tū mai ia te I tātou le perfect sili I le lan mea nei. Ua asiasi mai le atua I lona nuu. Ua so lava I te ia uma ma le tu uma I le nei tala ia te ia. Tau ina ia whamanuia te le mai le atua. E ala I le tātou whaitau ma whaalongolongo iana a fiongo pa ia. Tu maua tupe ia te ia lona vi inga se ia o I le whaavavau lava. Amen. O le launga, au se upu whaama whana foi le suafa o le tamā, le alo ma le anganga sa. Amen. Ua whangaina se vaenga o le foi upu e ono, ma le foi upu e fitu, mai le tala le lei na whamawina e luka I lona mata upu e fitu. E whaima matua o te toi whaita wina e whapea. Lea li ie, aua nei whaalawe ina oe, a wae lea o ngā au e te ulu mai ai I lo whale. O lea fo ina o manatu ai o te lea o ngā, o na o walu watu ia te oe. Ai au mai sau whetalainga. E wha malolo ina ai, lau au auna. O le manatu au tu o le nei aso e tusa ai ma le whaasi nonga le tusa whaita waso, ma le whakasa.
Fetalai mai le upu. Say the word. Fetalai mai le upu. E whaolinga o se upu, o lo mana o mia o na whaangangana ina mai. O se upu foi o lo nau nau e fia whaalongo atu iai. Orfesi. Lea lea upu. Lea lea upu o lo mana o mia e fetalai mai. Se i tātou toi fo i lai titi lava la i tua. Ma se i toi asiasi le upu o le fuafuanga na a matai na ai e le tua mea uma. Mailu mo li maua ke nese. Sa so ona nunumi le lalolangi. Ufitia le moana i le pou li uli. A e whengao yo iai le nganga o le atua i le whangatai. Ona feta lai mai lo leo le atua i lana upu. Ia mala malama. Ona mala malama ai lea. Lea ua iai le po ma le au. Fa solo mai lo lea o feta lai ngā le atua. Ia vale vai ma le mani monimo. Ia poto poto i le mea tasi o vai. Ia i lo le ese senga o le au ma le po. I malama lama e lua. Fetalai mai le atua ia tutupu ia i le sami ma manu fetalofi. Ia iai manu lele ia tutupu mea ola uma ma iai o lato winga. Aola na upu muli muli ai le fofoanga. O na fetalai ane lo leo le atua i nā tātou whaia ia o le tangata i lo tātou whātusa. Ia fo linga ia i tātou, ma ia pula fo i lātou ia o le sami, o manu fele lei, o manu fetolofi ma mea o la uma. O na whaia lo leo le tangata i lo na whātusa. O le whātusa o le atua, na whaia aio i la ua o le tane, ma le whawhine. Lea la ua manino, le fofoanga ma mana le atua, o lana upu, na whaia maafu ai mea uma o le lalolangi. Ao le fetalai mai fo i o lana upu, na mafu ai o na hola le tangata. O lona winga. E leto e tau fesili ngia la, ao le upu ma le fetalai ngā le li, o iai le mana, o iai le malosi, o iai le mamalu ma le pule au i mea umalava. E o lava i le ola ma le oti. Mai sa afia finga le fai salamo i le salamo e sfumale. Ua tala mai le langi le mamalu o le atua. Ua faa lia foi le vani monimo ngā luenga o na ao. O lo tau atu le upu e le tasi aso i le tasi aso. O lo faa lia mai le poto i le tasi po, i le tasi po. E le aise ngangana, e le ai foi se upu. E le la ngona ni o lātou leo, a ua o atu o lātou leo i le lalolangi umalava. Ma lātou upu i tuluinga uma o le lalolangi. Nea ua toi wha ai loa e le whaisalamo, upu a le atua o lo i lana fuafuanga. E uia ina le aini o lātou leo. Ai ua umana feta lai le atua i upu, e i loa i lo lātou wao ngā. O lato whātinonga, o loo ngā ngana mai ai upu o whaamanuianga na whaia ai e le atua. Ia mare ma upu lava, tele upu. Le foi au mai e le whaisalamu. A wao la ua fionga o le sulu i o vai, ma le malama lama i o wala. O fionga pa ia le atua, o le upu e tai ala ina ai, louso i fua ma lo wola. Ae te tala le evangelia a Ioane, i lana moni mau, sa i le amatanga, le upu. Sa i le atua, le upu, o le atua fo i le upu. O ia lava sa i le atua i le amatanga, na whaia mea uma, le aise mea tasi na whaia e le whaia ia.
Sa ia te ia le ola fo'i o le malama lea o le tangata. Le o tau tuli e le launga ma mafa pea le feta lai mai o le atua. O ia o le upu na whawai ai mea uma. O le amatanga ma le ngātaanga. O le pauli ma le malama. O le maua lunga ma le loloto. O le umi ma le pupu. O le malosi ma le vai. O le fia ma le whanoa. Whamanu ianga ma mawhatianga. O le ola fo'i ma le oti. O iai whaatasi ma le upu a le atua. A le upula leo lo whanau nau iai le taitai o le toa se lau. Po le taitai au o Roma e pei o na whaita wina mai le evangelia a Luka. E na ua whalongo ua atu Yesu i ele o kapana umi. O maiti ngā ina le au na le taitai au. O na wina atu leo to ina iuteia ma whaatonga ia Yesu. Mose fe soani na ia whaamalo le mai o le au. Ata mo whai Yesu e alu. Se iwa ai ma mafuta ma le taitai au. Ma lewa ma nino le ali. Tangata Roma e. I le ta lia o onga Yesu. Nā tau te le ta li tonu fo i le Mesia. Peita. Le lava wā tangia. Le tali tonunga ma le whaatuatuanga o le taitai au. I ngā luenga whaamalo loa Yesu. O lona winga lo tali tonu i le upu e pa umai le fufonga. E manuia ma malosi ai. Nana au no whea ngai mama. Ale lava ne tau mo whai Yesu. Ai whai mai le taitai au. I upu a whai mamatua. Leri ie. Aua nei whaalawe ina oe. Ngā waile ngā o ngā au e te ulu mai ai lo whale. O lea whai na o manatu ai. O te lea o ngā o na o watu ia te oe. A ia o mai sau whetalainga. Wha malolo ina ai la ua uauna. Ne mua awhai mai le taitai au. Leri ie. Manino le leia. O loo tali tonu mai loa e le taitai au a Roma Yesu. A tangia fo i ana upu o au ngani mai ai le li. O loo pupula ona mata whaatua tua. I le forma i sili mai o le tino, mai o le mawhau, mai o le anganga. Ne ngatalai na wha malolo ina le mai. Ai wheta laile li i le motu o tangata. O te whai atu ia te outou. O te leiloa se Israelu. Se whātua tua e whapea na tele pe o le nei tangata. O mafua i se a upu o le. A lea na ngā i sao lava le taitai au. E leo se isi lava mea. Tau lava o sau wheta lenga Yesu. Tau lava o sau upu. A wao le upu o iai le mana male mamale. Ngā ruenga le taitai au ma tangata iutai. Sa au whātasi ma le whātua tua, ma le tali tonunga i leli. Ngai uai i manuia. Albaenga muri o le whaitaunga, e o atu Yesu i nā ina, po naina, a e whata mai le tama uoti. Al whamtalanga po le mori maua luka, o le tama e to atasi a lona tina. A le tina foi o le whawhine uoti lana tane. Waia le tupu a se alofa. Ua le nofo tangata o le nuu. Ai whau le whata ma sa ili fisosoani, sa ili i le li. Pe ai lavana i loa ia tangata upo le launga, longolongo a Yesu le maunga. Ia autou o le atu, ona fua ina mai ai lea ia te autou. Ia autou sa ili, ona autou maua lea. Ia autou tui atu. Na tō ina ai lea ia te autou. Pai mai luka.
ina ua sila Iesu. Ona muti vale ai lea o lona alofa. Ua fetalai atu o ia le tau lea le ai. O te whai atu ia te oe i nā tūla ia. Ele i fo i fua le sailinga. Ua nofo ai lunga le tangata na oti. Ua tautala i loa ai ua ola. Ma ua lātou tu ina atu i lona tina. Talenga le li i ala i lana upu. Ua toe whaatu ina. Ma whaola ina ai le tama sa oti. Ngā luenga whai whaatasi e le nuu māinga. Whaatasi ma le tina i lo lātou whātua tua i le upu o le li. Na whailo ai le mana ma le mālosi o lana upu mo le ola. E manatu o le upu foi lea mai le atua ma le ke riso manu mālo. O lo whana nau iai o tātou loto i le nei tae au. Ai maise ai lini ma le nofo alo. O ainga na lua le ka le sia i Griffith. Ai maise o moa taa nei. Ma le mamalu o poto e moli mawina. Toe sa uninga o le whaifi au pensione malolo i a pepa ta vau. A whai tātou te au ngani le li e peo le taitai au ma le nuo naina. Papele o tātou upu. Le li ie fetalai mai ai le upu e mo moli le malosi loto maftia. Au mai ala upu mawhanawhana se i ta fia ai whanoanoanga. Le upu mamana e mātū ai lo i fufonga malingi. A whaina fetalai e sui le na upu ma whaia i le tangata mai. Ma whaautu wina foi le tamanoti. O le whailonga o le atua pule au au i mea umo le lalolangi. A le tape nanga lea le li i mo i tātou. Ina ia soi fua mauti noa o le oti ma le tuunga mau. Le isi lea la sanga mo le tangata whātua tua. A wawa umana o a mai ke riso e whaavavau lo tātou wola. Mana tua fo i le tangi au e wea ma reta ia Yesu. Ina ua maliu lo lātua ngane o lasa. Leli ie pe ana i nei, paua le oti lo tua ngane. Ma Yesu, toi tu mai lo tua ngane. Ai tali ma reta, wa o iloa e toi tu mai lava ia i la so ngā taanga. So mai lo Yesu i anau. O au nei o le toi tu ma le ola. O le whātua tua mai a tia, ue ui lava i na oti. Ai ola lava ia. Tangata o la uma o e whātua tua mai i atea. E leo ti lava e o i le whāvavau. Mana ia upu na momoli ai e le li i le mālosi. Ma le mawhanawhana i loto Maria ma Mareta. O lea fo i wa whāmanatu ma whāmawhanawhana mo i tātou. Au whaalongo ana nafi le au te lenga o mōli mau se ia o mai foi le nei tae au. O pepa, o le tangata loto maulalo. E le tautala. O lona winga e le tele ni ana upu. Pe ai, o le tape nanga lea le atua mo lana au auna. Ia mea lofa watu wina iai. Sei whaiti tia na upu. Sei whaiti tia upu ali tangata. Ai feta lai mai, ma wha tele upu ale atua e ola ma soifu ai. Whao ngā upu ale atua e mo moli le whi au o le tala le lei. Sa vala uina iai lo la soifua. Ai lini ma le nofu alo. A inga ma le nei ma malu. E le mawhai
Le mawhai lava e a mātou upu na solo ia lo I mata malingi. I mawtanga sa pe le mamama e, ai wa motu sia o na o le oti. O le solo solo, wa nao se to'o matu. A upu a fetalai mai ai le atua, ia whai ma wha mai senga, ia whai ma wha ma whananga moni. Yesu foi na fetalai. Au nei le ala, ma le upu moni, ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tamā, pe a le hui mai a tea. O le maliu ma le toe tu manu ma lo Yesu Keriso. O le whātai muanga o lo tātou toe tu whātasi maia. I lona ma lo e whāwawau. Pe a whālongo ma usitai le fetalai mai o le upu. E ala I le talitonu ma whātua tua. Fetalai mai le upu whāmawhana whana o le ola. Manuia le malanga pepa, tafi mana lau whainga malanga. Amen. Tātou, pese le tua, pese tua se lau tōru su maltasi. I tia ia le pepe, so ia le whawai vai. Tua se lau tōru su maltasi, pese tātou, pese ai le tua.
Malo lama le, on sai. Tampo inga, le o toi umi. O le atu lava le ngang whapte te le lava i mōre mau. Te e lini whānau. Te lava i le. Tara fia o le soifua o le uso. Ia, o le sunga po i le whewhiau. Whapte te le lava lau whionga le sa. E matinu, that was a wonderful talk for all of us. Ma sa tātou ia fia me leo le whaspua. Ia, mari tau sami. Sa lei, o la koe vai fo mai, a me fo mai a tau. You know, you people, Samoans, you are what you eat. Ia, sa lei ia. Ia, wang tātou ia fia tele me leo le tau sami. Ai o se whamalosi tāua tele mō tātou umalava. Ia, peona, saunua ia. Pai musana. Ia, a tai poi, mō le maua le whaiawa. Le se me sau i pō le si whaiawa, e whale mō le maua le si whaiawa. Ia, e whaptai tele la vai. E whasoa. Pepa. O sano le silpia ko kele me sei sunga le pe pensione altisi silpia wa por pitu balu pitu iva sa wai nei o autalabo mota a so ipo mai ya au mai awe la vela to malanga sa so maleoni ya ole fai lau tala ke i masantele a pe pana o no so le o man ia o lo pano ngolongo nei a mani ai mai tisipe ia ma to tele o to vai ai nei ia o pano ngolongo to no pole ngo man o good man a o lo vai a mani so le good man le bad man o ma le ngole o fo mai vai ngoi ni tanga ia a wa ia ma kita pawa tu bao ia se bang na pawa kut men sa ye o tise wa fi tere e va ai ia fi tere va ai se le ro pa va ai tise ma le rosto ina le a mio e tise ia wa mama san le am pepa ino ma to fenga le policia ia o arule malua o iu fo ile Australia fi awai ai falong mai wa ai mai pepe malua i o fai fi awala ia falong mai lawa fa ma mai mawala au ke ia ma tawil ma to fingal dangal wenga i lua pe sulima o sila tu sol no wa o mai ni mai pepe ja ia o lewa ma wa fi fi awle penta o le taulo o sawe talo e fa missionale lo o le tao le Riverina ya Polinule region is about 6 hours or more drive from Sydney. Yeah, sorry, karo fai. Pa pera ngam. Ya wala kwan fi au ku le lo o. Ku le ai nga esi. Ile mar mala mai pe pam. Ya foi melele fi au an kia ya o ulo wale sunga ya pe pam. Ya, o fai lore e o vidi e vai. Ya. Le la ave o e fa missionary. Ya, ke le ngai kanga pe pe o solo ngai. E pe o fa le longa a kongwe. O le fa ngai lo so i fuare ni. Al me te lo fai le uso. E de ai ma se coupe. Yo e o le ai ngo fo le ya, o le wo ngo fo ya le ko se le ai. Ia watu ia e ringi matamaiti. Ia vini manor ke kupesa ia sora. Vai onto. Ia kua lofa mai. O lele i pai ko pongor pa mission ale ai. Ele uso le o fa nga ia ngalu pa mission na. Ele ko mission ale wa a mai mission ale samo e aku makupe. Ia ko o la e men no fo a mission ale mato. Ia e su ale me o la ngakai.
Ia, kawanga ko nga te kupe na makuro le o se lengi. Ia, whaka oke pole. A oke ngia ia ka wal koko miki. Ia mako inga wal pole. E langa o le alofan me pia e Yesu. Ia makuro le lima afe, ai le ilo ko mikupe. Ia whakuran makupulenga, tanto oe. Mai ngi pusa pisu po ngai, mai mang tang talo. Ka koe asi pepama, ai lingi mansiala whaangau. Ia maawe i hele kupe le wa mai. Ia ke ki makupulenga wa makalaku le, wo boia ulima le lima afe le ave. Matu olo i le lo, soangi ngā ele, ngā luenga ka wā maka. Ia, peye malo pepa le loto. Ia, ele kua koe ele ngise ele ngi. Ia, o ke le ia ngā mai ke ipa kasi ai ma. A alfa moe le uso mai. O ngā luenga ngi pepa ele whaingofi e. Le ai loa le mele o kuri mai oe. Awange mlantua o ngai fia sau ingei. No. E ele kang kuri mai oe. O le o le fea au. O mai o lua ele whapea kusa pere inkangaka. A mawale anga kasi o le ngā pepa. Whamoe ngā Yesu. Ia. Ngā lue fia alea. O la ua. Ia mo ia toa ngau le au loko. Ia ala ukala mala whaupuanga ngi a pepa mai. Pawarangi mea ia ke ulo loto. Ngā ruenga ngi. Ia langa whaingkana ngā ruenga. Langa whaikangaka. Ia whamakala e opole ale o bingola ukala ngu whaia. Ai whaingkana ngā ruenga whaitangata. Ma pau mengo pe ngā ruenga Yesu e a Yesu o le alo le akua. E re ka koe le o kau aia ma e whengo mai sesi. Ia, a Yesu a ia, la ngau al sa taulu. Ia, o le whamoe ngā ruenga pe pangsa. Ia, o le lua pesul lima, lua pesul wonu. Na, la suri va iuni. Suri va iuni le, lua pesul wonu na, pa kualo ia la tau loku. Ina ua mai ala ngā ruenga, ina ua ai ngā ruenga le whai pepa o sāpa pari o isua mintangata. Ia, a o lea so, se pulmal tasi o, a lea so pulmal, o le tausanga sumal fitu na o sere whea ngainga. O lea so lea sa o sere la whea ngainga, a pepa ma, ai lini ma le kālesia. Ia, o le lua pe sumal fitu. Ia, o, nai tala i la ngā ruenga aua, whanonga atu pe oa, i le tūranga o le ngā ruenga whamisionare. Ia, e le whaingo whia ngā ruenga sāwhai, o kasi lea koa o le. He's a warrior, he was a warrior of Christ and the gospel. O ai le whapena o le au roku lea ngō whakia pepai, le vai. Alu i Griffith, whai whamangkunga, whai loko, alu i Waka Waka, whai whamangkunga, whai ngā o ia whai whiau lai, ia me le sāwhikuringa i le uso. Ese le whangarongo tā ke le, wai le hema se kali e lema whainga tali mai. Pepa, alu e whai le a lea, pepa alu i whea ngā sau le whai lau loko. Ia, tangata e sāla tō mafuta e, ia e ringa ka whaingo whia pepa o kei roha. I loa le tangata ko ke ngā lue, ai onsa e ia. Sira kuma kele me kau ke maua le onsa i loa kako le onsa. Ia, lua ngā lue ngā tangata e se le whire mua le a uso, le a vai whiau. I kua maa lia, i le tautale pe au le o winga o mai au kou sango i ai. Paua le mea ngā makua kau le whia kau kala ia pepa ia kia. I ngā ua sira whia e pepa. O songa kei le la ma whai poipo. Ia, o piwa e si kei me kau whia karangoa pia pepa o le whia karangoa pepa i tia. Ia, ai o le whaalo alo ia. Ia ngangai lo o longa nisi a lila. A le whaalo le, every time he calls lila, e kola tina, pake. Ia me ia, ia me i a pepa ma, marika o mai o tina. Ia, ai lo o longa whingi. Ia, anyway, o winga ia whangaronga tae le ngaka. O le makua ngaka o le ngaruenga. E le siringia le mea. O ke whesiria iai mea uma. Ai a whape le songa whina ngare whaare. O ke whaia iai whaiu iai. Whai misiri anga.
E o lai se kai mo uma se ka opop si lo ya pepa a mea le pa ko kanga. Ia kam foi pa o mal fo auri ko ai le moa. Oi. Wa o ia e matua, ma ki kupulanga le pepa. E makua ia i masinga ia tia. Ku foi la mak pension e vakas. Ia o ke ua. Ka makanga o loa. Ngasi wa mamafa ia. I le mafa o fo fi au ngua maliuia. Siona a pine a siuman. Ia, nganga makanga. Ia, whalo kele pepa mai. And that's a test for you. Olai, e o loo ko foi ngai le whatua tua o lua. Tantu uma. Ole. Na walu le kengi. Ai, sai, lo kele. Pai ngar venga. Ia, wa olo malolo, foi e malolo nga pepa. Kalau ngome lo e tia o la ua ke pensione. Pakua lei. Ia la ia la ngai kangaka. Ma le wa pakua mai pepa. Ia ole afa loa pinangalo le ole lei. Ai sei makai kupea ma. Ole me anga kupu peang sangwa ba misanu. Ia ngoi se uma wa o mai si singi o mai foi au foi ngaluenga. O pakua ia bailan me manga ia nga. Le yare ulang foi le fa pe o la pensione ai nga wa ka ko ese lo pa pe la wo ki ma pe wa fail ko ministry. He did not. Wa umar ngaluenga finga lo le ia pepa. A o ia pe ngisi me fa ngai long soi fu lo la soi fu mai lini. Kele yo fe au sa fa ngai le o na. O le makwa hango ngai. O ka ka ese le e ngalua ngongu wa isi le me a pepa. E le kai la longa se leu. E le si fo. O le o me alu fanga le tua le mga o mia. Oi. Nga mia fo le o fanga luenga. Le ngofo mai ma le fa fonga mai. Fa lo alu. E lo le lo le ya onga fasoa. Me alu fai taua mo tantu le so fu mora ka mawa inga yo pepa fai o mafofonga au me ale atua le ya tia la o maili ya ngai kala ia si fa o makula o mo mau ngai upu ia fa malosi tunu e nga mo ini tanto uma si fa molmolia si tanto fai kau fa kasi mari salam lo sful ko al fa upu fa e ui lava ina o sabari le banu le la au no lo fa ma fa ne ya ala mai la ina no dai ia ngai puia mai e tonga le tuai e aku koe mafo fau ngai vai e ia me se le do tau roto al mele manga mia si ka ko pasua pona ele winga o puia tabita na le winga ala se fa mo o iai ala foi se fe au tau mo tanto ie se fo mola al mele le okie Kelo tangata i leo koe fioki. Kelo tangata le fioki. Some attempt to flee it. Kelo ngako wa muso fioki. Ngā mga yasi life le iai. Anga iale le o langa le iai. Ui ai ngolo so onga whai. Arai fia iai. O isi tangata ua ele me leo le utupu i Amerika. Musala mangisi ka lau kupungi Australia, me leo le. O whaimo mo wa freeze. Freeze i hero lato tino maliu. People freezing their bodies. And hope that we'll have some, in the future we might have some medical breakthrough. Yeah.
malatu le va penga singa ko wa mal o fe o kinga avelo la ko kinga fa aisa ko ile ai va pe a ko wa ese kai mie I te ua malu alu mo wa se kon fikia fo mai mo sa ingisi ia un ko fa aula le they might have life some late at 8 ia o ni se foi o ma fo fongo ni stanga te fa pe ai I will ko wai ia lu alu me ka ko le ko o ki se fa pe na ma fo fongo ni a ole salamo le ole tangata o laua sauni oti tangata o talia e ia ale kaimi ia puli ai le tua like David he faced death and realized their days or his days are numbered e kaimi wala o mai ele tua le tangata ole mea Maonia, more death is a sure thing. Yoi, ole oti, ole mea mo ia. Ile se mea mo le fa pe, se me fa carpelo. I made David, I walked through the valley. He simply walked, and he knew death could not be avoided. It is a sure thing. Yoi. Ia I tanto vola mal malamali. Ele ia se sukatu ngopo pen ngila lang kau ki uki umma. O le ale kele o loa, le ale kele o tupe, o le ale le tu a inga soifua malolo ingo e ai. We all die one day. O le simea. Death is a sojourn. O lona winga o le oti e pe o se mea fuelele ngā o ngā Tambury. E pe o se me fuelele tai pe e fuelinga fuelele o tātou e o mai e we are only here as transit passengers. Ioi. Fuelele a whai e lewa pe whai mai opu. Foi na mai le li. Ya. O ave se na foi le li. Fam luina so for le li. So we are here to stay temporary. E lau ta o pe kako o tanga tu foi mo ko pu e va. Because there is a final leg of our journey. And that will be our final destination. Ang kako maya ingi so fu mo lai. Wa me fa ngai le ola, fa ngai le tua ta to. Ya ma fai mang ya mang ya ma le la lang ya le tua ma long si si ma. A o ma lo, pinangalo le tua ya wala ba fe au sau lo. Ya le wa. Va penale si wingole, o le oti. We do not stay here. We walk through the valley, not into the valley, but through the valley. So this is not our final destination. It's only a temporary passage. And David knew this road was not a dead end with a way out. No le tabita le unga lea. Unga leo leola, ia peleo le unga foi leo le tātou malanga. There is time when we go back home. Ioi, le whai ai opo mare maukingoa, fua inga mai le li. Wa ave seina foi le li, kako fia leo ave sea sesi. The Lord took him back. Yeah. O le simea, ia sirpia o le oti, is a shadow, death is a shadow. Ia po se ata foi, po se paholo.
through the valley of death. Yeah, Belea of Notato. No believer in Christ. Eleaika se kamata wa fatua tua alitono matalia teniso. Esa pali de palmo de ot. We only walk the valley of shadow of death. Awalan mele katu sabelain olivano reata reoki. Oleh Yesus, masa pagi ini bangun peluk. Aku takut sama pada. Ini aku peluk. Ya, pertama minggu oleh meribu Yesus, kalau masuk puluh, Jesus walked that valley. And then he emerged from the empty tomb and said, "Behold, I have the keys of death and hell." Ya, malam ini Yesus bawa ketumbai di maut, Roman mago, Deot, Maseoli. Oleh pamanan punya mo atau ini mas pada musim lain apa belum kado malam kado wal mau kiwa ya umana apa dari Yesus pak bomoy mau kado oleh pak bak apa ya lain itu kuilises ini umona sangia tak ada isu ya ada dia aku kira koyo di bangku yo dia utak sampai lihat kau yo saya pusing alas mana pada musim asli Cina itu mau orang mah, koi aing mah, siapa tahu kami siapa kabar, ya, layan dulu tu kabar, itu pasti Malaysia ni kaya, masih Malaysia dulu kerja, wah, lapoya banyak yang terkumpul kabar, ya, wah, kalau kau kemarin kelas kan. Nampak kau faham macam ya, orang sihir malu itu pas aku ya, ayu ko, orang ni sihir aku, orang soal aku lulu, orang soal aku apa lulu, macam kita apa lulu, yo aku ini kau dah dua temu kau sangat terbaik, kau lulu yoki. Soal Yesus meniru, ya, kamu boleh Yesus, nggak ya awak Yesus apa kau itu, ayah soal kau lihat terus, ini yang mungkin, kau itu sesi, lo, apa lagi itu, dia apa soal itu, dia apa itu, ya, dia mana apa, dia tu ya, kami apa yang mau yang malu dan, kalau
whamole. Ia o usu pese ima tasi, ima suma tasi pese tato.
kira sa mai se boleh bisa tahu boleh boleh bisa buku Oke, sudah ngawe. Kalau ini mah inau. Ebe ai fatawa. Pai no toma faído. Por pai eu aí na rua. Eu não quero mo nem tu taman. E mo moria tu nem faz querer não suma e pecar. Dai nada. Robo va. Nelaga o mato, para um globo maritoa, e legal pega mais a tatana. Olha, o almai, o filho é muito mais fana, e ele nota o marido para ter tu sentir mais na, você alta a rua, tu vai ser sua, o mato tu mais vai ya porque tele ya quiero fai nació mesma eu meio ao aí olha ya fai na manga tua suri no foi olha tua ya ai que não foi no cato me fio tua ya saiu tu acha no pato é que não tocava ya na vontade mas não foi aí ya pato Ela moriato de chao, suma essencial, mas não pensiona. E tu agora, na penanga no chão do mal, já o viagem, é para tu Deus a mais fácil, penanga mais fácil. Fatasi per Jesu maoe, ausiate oilo pele, ia fatonu pelo ala, ia fatasi per Jesu maoe, et
Touch it,
E musu la ma si me la fa ko e. Paua e te whewhe. Wa ule mua mua ma le muli muli. O le ola nei lava sa o woti. O te ola e whawa waula. Fo ina mai e le lii. Ave se ina e le lii. Wha manuina le suafa o le lii. Le o tie. O peo iai lo tui. E tu nga maue. Feo iai lo manu malo. Ai whaakutai le tua. O le na te fo ina mai le manu malo ia te tatou. Saru lo tatou li o Yesu Kiriso. Wao no le pule tonu o le tua ilo na lofa tu no tele. Ave ina tuai ia te ia le nganga o lo tatou uso nei. O leo o tatou tu ina tuai lo na tino i le tu ngamau. Ele ele o le lefu lefu i le lefu lefu ma le efu efu i le efu efu na tau te tari taunu ma le wā wha moe moe i le tui tū i le ola wha pau o na lo tātou o li i o Yesu Kiriso o le na te liua o tātou nei tino o le anga na ia whaia e wha tatau i lo na tino mātango fie so male mana na te mawhaia o na whāto i lalo ina ai o mea uma i a te ia lava.
Kiri Soi. Oe o le tupu le malu. Oe o le alo e whaavavau o le tamā. E manu malo i le tinga o le oti. Na whaavanoa ina lea i oe o le malo o le langi o le tangata o whaavanoa malamu. Uia e uoti. Oe uoti o i le li. E lava ua whetalai mai ai le nganga ina ua lātou malo lo ia lātou ngā luenga tina. Mea lea ua lātou i lumai o le nofo ali o le tua. O lātou au na fo ia te ia i lona malu i le au ma le fo. O ana au na fo i lātou te au na ia te ia. Lātou te vava aia tu fo i o na fufonga. Ia i fo i o lātou mua ulu lona swapa. Se i o tātou te talo. Le atua sili e se. O le maliu alo pele o Yesu Keriso. Whātoi lolo ina ai le oti. Lona malo longa i le oli sanga na whapa ia ina ai tūnga mau o tangata pa ia. Lona toi tū ma malu au mai ai le ola ma le ola atali. Le mana malama. Mātou te ole atu. Ia e talia mai la mātou whātai le lava. Ona o le nā manu malo i le oti ma le tūnga mau. Na ia saunia mo i mātou. Ma i lātou uma o e uma moe i lona suaka. E tau fia i mātou i le langi. Na ia whātasi ai i mātou maia o le tū ma le ola. Leo lo soifu pea. Ma o lo pule au whātasi ma lau fio. I male a nganga pia. O le atua whātasi e whāpau. Le aisi. O le a tātou pese i le pese lua se lau ono skulu ma le valu. Tātou te whama vai atuai te mā pensione malolo. Sili lava i mea umai manatu iai e leo inai o tō loto a toa mo tō mapapau. Le poto ma le alofa o le atua ma lona alo Yesu Keriso lo tātou oli. I le male manuia o le atua le tamā ma le alo ma le angang pa ia. Ia te o tau pia lava Yesu umai le au noa. Amen. O lewa, i umani manguia ngā ruenga sa whika i kuwa. Awa ua kini makara. Tangata
I know your life on earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on that mountain, so on earth is done. Go to heaven and shout, love for the Father and the Son. Oh, how it cried the day He left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet
sweet for the saint. Oh, rest high on that mountain, Son, your word on earth is done. Father and the Son. Love for the Father and the Son. Go to heaven and shout. Love for the Father and the Son. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. My soul will rest in your embrace, for I am yours. You are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign
soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine. Ngaku ole a whakalelea I maunga ao. Malele pai whangoni. Whawakiu o Vasaloloa. Le paia ma le malu kawe o le kupua ma le malu. Le anga whai mai le whai kaua Samoa. O Samoa o le Australia. E ka whai pia upu. A o le uma whai kaulape. O le vanga nganga whai o whakufunganga. O maoka malawa. Whai mai ara kufunga poko e ka la au. E se ene li a le vaa o le kau whale mau. O le ala lea se o mako wawhenga. Se o mako kapui le kapua loli. E peo le kala le kako lima. Ale kuyaanga ngalu malemanga. Po le kawhia foia le mani a koe kaula papa. Ma se o mako wha kulau. Kulau ngalava. Ele mangaku lele wa lolo laulunga. Wa lele wa singa lolo le ava sa e fa kauka. O lele foi. Wa ikanga le sa galala. Peo le kipa o ma lolo i vasa. Ile fika i kunga. Boloko fai va lo filima. Le paiae o la inga sa le vi. Lau sunga le kai o sa nginga. Lau sunga le kamako inga. Ma le paia o lau fa inga luenga. Ile ngaka o loko u. A o kou sunga nga mau kofi le ngai aso. A le paia. Ma le lasi o lau fa inga luenga paia le kua. We o foe fai mai. E moli mawinga le koe aso. O kaku kama pension e maloloia pe perfunga lele. O lea ba malu la ikola. Wa paula kala lea. Awa lea wa fiumai ma kuek fengu. Suma yasi ma asi o e le malekoa. Supa ku. Waka. E foi mangaku. Wa paia ku o fonga. E a fioi ko ka fonga le male ko. Ai ga koru kanga ka fou. A wa lele wepa. Ma papa ar paia Samoa. Mai lava le makas hawa. Fa mai nga mafiki ai le ruai malama le laoso. Se ia paia fili ma puleku. Ngala lafo ya yaka o le langoko. Paya wa inga makama. Kama ma inga. Kumua mapula ikuwa malaka wa inga le kai ma le wafonki. Paya wa le falega fulu ya sua ma le waifamua. O fama ikulangi. Sala masaleo mua. Ma le langiwa sa elua. Wa le fio mapu. Mal mamanu o kama makua. Ya la moku mamua. Le fiona la au ngā mokasi. Kama whakuia la moku. Koko le whalaula kau eiku, ma le whalaula kau kangaka. Maupu le magua kele. O le uao le kupua ma le lao ai. Whapele la makau kala kulau.
kulou ngalava. Ele mangaku. Ulele wa ele ko sivi le fa kau kainga le mamsinga. Ya le lo ko fi kai kunga. Moloko ngongo ia le pa ia le fa inga wenga. E kusa ko e sa nginga. O lukaku ka ma pension e malolo ya pepa. O le sa ko pare fiangai. A wana fiau ma nga wenga le kua. Sa fai ma va mai. O mori de kala le ya keliso. O se lupe fa le ko fa nga mainga. A se kaulaga so fua vai masungu mo longa inga. Balo fa kai. O sa ngoanga makulenga. O fionga pa ia le kua sa ko mo moli mai. O fai ma vai la au. Le ngaka le fa kua ya ilingi ma ngo falo. Au ainga ngalua. Lele leo le fa ia le leo fa ka va e fa mafonga vai masungu. Le fioaku le fionga le sao. Ya vai masungu. Fioaku paku. Fioaku fionga ki a konko inga. Suaku ulang soi fua le ngai inga. Kama pension e malolo ya kise ma le kua pension e ya pep. Ngaka foi lea. O le paia la inga ma vaenga. Awale sua le fa fenga inga ya kuresa. Paia la inga ma vaenga, la inga kupu inga papa ma inga ka fai fa. Pola pui pui le fka inga le lunga ma le fa kaua. Au so bako palo ma so bako wala I malo. Awale fio kia ma lua mangwai. Sua ki ngau sa masua. Le mane lenga le mane kua. Pola pui pui. Ele fika la inga le fa le fia ma le fa le sala fai. Le lolonga I pula ma le fai koanga. Kamenga lave mangingo. Lave ya ava. Aku kwa foi se bako kala. Ole paia wala fiola inga sa pesca. Tu sua loko le mapu. Fa leiva maupu ya makau. Ele sa bako kala. O modiaku le nganga le fa kai ma le fa malo. Le sunga le toina. Paia le fa inga luenga. Le ngaka le so. Au le amakanga mai o le fa moe. Le fōma langa mai o le sao pepe lea. Ko ai kaungu I sa moa. O nga koe sao nginga, whale inga. Se o mai le ngai vaenga le aso. O le kalo vai masungu. Ma inga ngalua. Whaafulu mai langi le ko whaafale kua. Ko mai langi ingi o kou ka fōia walo kou soifua wala winga. Loko whaafunga paulia. Maloko whaafale le manu. Paenga mafioanga mala la fanga. Ele ngaka o sambo ngai o aku ngwe mamao. Awale akua malonga fingangalo. Mawale mawa kele. Mawale soifua lau le lei. Kingo le mafo fau silo le nganga. Awalo ko wala winga. Mawangi nganga skele. Awale akua malonga malo. Wafoi fafaki amayo. Fafaki aka amayo le ngarwenga. Mawalo ko lokele. Mawalo ko wamsai. Leo ngalau ngai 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 ba ngalaso. Ya, ngai fo mai leo sa mako kala. Laka mo fayaku. Paia ai ngalua. Awase fa alo. Se kala masengai. Loko fika kunga. Malenga luenga fola. Alo mai ola kam fayaku. Lau sunga kai o sa nginga. Lau sunga tamato ina o le pulenga. Mai singi au skalia malo fa afkai. Ia ka ku kala nga fai. Ia so nga ngafi. Ya. Mongi na lofa. Ia we ka upea mai lea, ka upea mai la. Yo ngolo mongi o le lofa. Mai so le mafukanga marka mai a pepa. Mai o la kamfayak. O lea wa fawaku de whakamare. Waku le kausala, o le vailolo malonga sei. La iaku le ie papalang. Lea wa fawaku le amba musa.
O le sua karisua, kasi le afe kala. Ufi kayaku le malo. O le kofa lea, lau sunga le kamakoinga, sunga le kaikai o le saunginga. O lau pasese, lua afe kala. O le fo waka penga le kaikai a wase faoso, lau sunga le kamako inga. 5 pusa pisupo, se fulu pusa apaya. Oh, I see. Lau sunga le au kuskus le pulenga. Lau sunga rupi a paola. Ya alo mai. La kambu fayaku sa fa alo. Leo ba fawaku le. Fa kamari. La mamusa. Sua. O le sua karisua, leo wa iei le keukusi. Ufi kayaku le malo. O le kofa lea i lau sunga le au kuskusi. Sunga le whawhianga inga. Ya. Lau susunga le fa. Momoli aku le keukus. Ole kaika ya lau sunga. Polo pusa pisupo, 5 pusa apaya. Lau sunga fawena. O makua fale anganga o le sunga ya pepa. Le sao ko pale fe ngai fe au ma nga luenga lo mai. La kalmo fa ya. Ya, le wa fa waku le. Vai lolo molonga sei. La ia ku le e palang. Yai la mamusa. Fa fai ngo fia ku sua ku sua. Yai le keukus. Ufi kaya ku le malo. O le kofa le lau sunga le whawhenga inga whawena. Malo whawkai. Mori aku le pasese o lau sunga. O le kaikai a wasa whaoso. Kolu pusa pisupo. 5 pusa apaya. O le foi sa whaaloalo lo kākou polo. O le wharekua ia ilingi mo lau sunga. Ia o le ko whalea. O le whaaloalo le polo. Kakasiai mara keukusi.
Sa whaalolo foi le Paulo. O le alo le sunga ia pepa. Mo lau sunga ia. O le kua whaalea. Markeu kusi. Penga foi le ke kusi. Lau sunga ia mawhana. Ia, malo whawhikai. Ka koe ka le sia ingu fau, ia lo mai. Ka mwhaiaku se whaaloa. O le whakamani leo o whawaku. Awe ele swinga malonga sei. O moriaku na mamsa. Kerisua, kerisua. Lewa moriaku de keukusi. Ufi kayaku de konga. Ole ko fana ile usunga. Ia mafanga. Mamoriaku de ni masalah kala. Ole kai kai wa se faoso, kolu pusa pisupo, lima pusa paia. Kolu ai. Sa faalo lo foi lo ka ko polo. Mola usunga le fa. Kama fa fiau. Sunga le fa fenga. Ya, ole ko fa le met polo. Ka sia mar ke kus. Le ma awolo ka ko polo mo la usunga. Awa. Oma. Ya, alo mai la usunga, se mi cueva. O le fa fenga kaulangi. Yo ngal bakua ko fa yo mas. La ka mo fa ya ku se fa lo mo la usunga. Fa fenga kaulangi ka ko ngo. Le wa fa wa ku le fa kamari. Le amamsa. Yo nga ke nga masang. Sua kerisua. Fafai ngofiak. Yai de kekus. Ufi kayaku le mangiki o kamali. Ole ko fale ila sunga. Le fafenga. Sunga sem cueva. Kai ka. Vai ver passes. Ole pasese, leo fawak. Se kai kaya wa se faoso. Kolo pusa pisupo, lima pusa paia. Oi. Sa falo lo mai foi lo ka ko polo. Mo la usunga le fa fenga. Yo le ko fale. O moriaku le ke kus. Falo longa lo ka ko polo. E ia nga maua. Lo kako kama, lo kako fama vayaku. O le kama pension e malolo mangu malo. Melea pa iae. Ya. Se di wangi. A wanga yo kako kama pension e malolo. O koa mangu le ngaruenga. Ya alo mai. O le akau mafayaku ve msungu mai nga ngalua. Sunga kama pension e ya le uma farkoese. Ya, alo mai.
O le ko whaala ngai lau sunga le tama pensiongi. O mori aku le keukosi. Kasi pusa pisu polua e. O le kai a wase whaoso. O iei le pusa pisu po ma pusa apaia. Sunga le tama pensiongi yang ua usala. Ya, alo mai la kampiak. Ora ko fale la sunga. O moria ku ke kos. Ora kai ya wase faoso. O ye le pusa pisu pa ma pusa paia. Kama pensiun ya kise, ya, mai ele kaya ifale. Nungsungal kama pensiun. Ola ko fale nungsungal kise. Umoria ku ke kos. Ya, o foi le kaya wase faoso. Kasi le puso pisupo. Usa paia. Ya, ngai ku vale le fsili. Pe yai se isi kama pension e. Ka ko fakas. Feu kusinu. Ya, oi. Ya, la ka mo fayaku. Le isi vaenga la fa nga luenga. Sungai fai fe au tau singo. Ya, alo mai la ka mo fayaku. Ya. Samuanga. Ya, kai du sunga pau ole baka penga le faaloalo ya se kemi e fa fonga mai marka ku moka ya ole wa ma ua le faaloalo mo kinga pension e fa tai tabale oi ya ole sunga ya uta alo mai ole ko fale la sunga o moria ku ke kus ka penga foi le kai ya wase faoso ele pusa pisu po ma pusa paia ro pena le sunga ya ro pena alo mai Lia ku ke kus. Ka penga foi le kai ya wase faoso. Oi. Olha esse dentro. Vai ficar com isso. Olha sunga ya yeti tu faono. Ya alomai. Ya. Pa fengai nga kaulangi na fianga isa wango. O moriaku le pasese o lausunga. Ka penga foi le kai ya wase faoso. Oh. Awet kai. Ya. Le sunga le fafenga ya ko ese alo mai. Fafenga kaulangi pa ya ingo mamenga. Le lunga mal falfa kawa. Ya o le falo alo le. Fa kai su mai fa kai kala mai o au. O moriaku le kusi ya wase pasese. Ka penga foi le kai ya wase faoso. Sunga ya Paulo.
Ia whaawhiangai ngā la whioanga I papa puleia alo mai. O le ko whaala ngai lau sunga. Moriaku le ke kusi, wā se pasese. E foi le kaikai. Ia wā se whaoso lau sunga Paulo. Yo le kaulau lao. Kaulau. Ya. O le sunga ya le kaulau pou wha. Pa whengai ngā la whioanga I maoka. Ya alo mai. Kau mo whaiaku se wha alo alo. Kai sumai kai kala mai o ao. O liaku le pasese o lau sunga. Poi le kai kai ya wā se whaoso. Ia le pusa pisupo, pusa apaia. Ia. Ile ka ia I fale o kou sunga I whawhengainga o kou langa soifua ka ko ainga ngalua. Alo mai o la kampuiaku se whaalo alo. Ia, lau sunga le tau lau. O le ko whanei lau sunga. Muriaku le, pasese. O lau sunga, ka pinga foi le kaikai, ya, le o fawak. Sunga le tausim kanga luenga ya pangoa, ya alo mai. O le kofale lau sunga. Ya, momoliaku le pasese o lau sunga le kausim kanga luenga. E foi waka penga le kaikai. Ya wase faoso. Oh, pules. Ya, o mika. O le sunga ya pasta mika. Ya, alo mai. O le kofale lau sunga. Ya. Pasese leo. Ya, momoliaku le pasese o lau sunga pasta mika. Ai foi le kaikai. Kasi le pusa pisupo. E ma pusa apaia. O le sunga I le whawhengainga ia kuresa. E ka le sia I whakasai no whali alo mai. O le kofane I lau sunga. Moriaku le pasese o lau sunga. Ka penga foi le kaikai. Ia wā se whaoso. Ia. Nge iai se whaawhengai ngā wa sopoloa la mākou vai. Wa le maua, ia, whairo mai. Ia, alo mai lau sunga yeti. O le ko whale lau sunga. Ia. Avke puse yeti. Ia, momoriaku le. Pasese o lau sunga yeti. Ka penga foi le kai ia wase faoso. Ia. Sunga ila wa fa mai malua lau sunga roseti. Malo fa aftai alo mai. Ia. Momoriaku le fa alo. Pasese o lau sunga. Sunga le o ya la vai. Ya. O le falo alo le mo la sunga. Ya. O faso polia la foi nga luenga le tua.
Se foi sunga ia o malua ia po piula. Ia, lewa, mori atu le whaanoalo, whaafikai. Ia, o la vasai foi. Lewa maea. Ia lau whai ngā rue ngā le tua, ia, o le alo aku. Kai nkāle po ia whaale malo. Lewa whionga ki ngā mingi ska. O le whaamsingonga ro kākou akungou. Lau whikalainga makamua. O lo fikalenga foi se o mango vasaki. Ya, alo mai. Lewa fua ku le fakamari. O yai male ama musa. Sua kersua. Lewa fa fainga ofie o yai le keukusi. Ufi kayaku le malo. O le kofale la wafionga ka mai kai mingi ska. La ufikalenga makamua. O moriaku le pasese o la wafionga. Ka penga foi le kaikai a wase faoso. Lua pusa pisupo kolu pusa paia. Ya, whaakai mua. Kai lango longo mai ngā ruenga, ya. Ya, o ia ro ka kongu. Malo whaakai. Na ufionga le kua ko whaiongo. Na sunga o le wea le mare koa. Whaakai sumai, whaakai kala mai o au. Wa mamalu kua le malo. Malo suio le fongo. Le wafio mai ro ka kongu. Alo mai o la kamu whaiaku vai msingu malo ngainga. Meange so bako paolo. No whionga makua, lea o whawaku le whakamari. O iai lea mamusa. Sua karisua, ia wa whawhainga o whie. Ngā wa iai le keukusi. Ufi kayaku le malo. O le ko whale lau whionga le makua ko whaionga. O le pasese leo lau whionga. Ka penga foi le kaikai a wase whaoso. La wafionga le oe. La wafionga asi alo mai. O le whaalo le mo la wafionga. Leo wa kapenga le whakamani. Ia whawhainga o fie. O le kofale la wafionga asi. O moliaku le pasese o la wafionga. Ya oe le malekoa. La wafionga asi. Ka penga foi le kaikai a wase faoso. Ya o la fionga ya asanganga. Ya alo mai. O le whakamani lea wa ka penga. Whawhainga o fie.
O le ko fale le fionga ya asanganga. O moriaku le pasese o le fionga ya asanganga. Papenga foi le kaikai. Ya wase faoso. O fionga paku. Ya. Ile ka ye fale la o fionga. Alo mai. La ka mo fayak. O fa kamali ile awa. Ka penga fa ingofie. Nga wo ya ile kikus. O le ko fale la o fionga paku. Moriaku le kikus. Apenga foi le kaikai wa se faoso. Le wele pusa pisu. Lea. Ya. Ko ni du mai sama ko kala. Ya ko sunga ya afso sangi. Malo nga duwe. Malo la lango ile ku malanga nga luenga. Ya la lo ko ko au so masunga I fa fenga. Ya sengi. Kai, te lava I lau sunga ile. Au tustusi fa makumai ya lewa maua le vaanga lea. Awa, ya le. Sa ngwanga. Ya, momoriaku le keukusi. Fa aloalo morsunga, ele faletua le fayaonga. Ya, alo mai au kousunga ya wao. Kamu fayak. Ya, la bufion ko faongo. Awa singi ar ka kongo. Ya, nga bomburia ku le falor. Ya, sunga la wa ya fonga fa. Malo fa afkai. Ya. Awaf so sangi al ka ko fianga ngai mu fo. Ya lo mai. Fianga pesca. Kam fayak se fa lalo. Ya. Lesi sungai, lesi awaf so sangi. Sunga ka wao ya lewa fo waku le fa lalo. Ya. La wa fionga le mapu nga fangua foi bea. Alo mai, nga wa fo waku le falalo. Ya. Penga ka ko wao malanga mai Australia. Ya. Falalo le mo la sunga fakei. Ya, pe se awaf so swangi. Ole maua, le famo moe. Ya. Ale tu pa farkua. Ole pa mai fa fenga ya ole ka ku kia wai. Ya. Lau sungal ka ma pensyon, lau sungal ta ma toina. Payo le pulenga ma yau sikalia. Ule sa ka ko lau luaf sila faya ngafi. E kusa lau si fa alo malo ma au. Pelengo na mafkanga. Male ka ma pensyon ya pepa. E lo le mangaku le folo mo inga kulo.
Yo nga vai masungo. So maka Paulo, ma le paia ai nga lua. Le maau ma le falo alo. Le melea alo mai. La kau ma fayaku. E kusa o lau si falo alo mai. Lau sungar kamako inga. Nga waku le whakamari. Yai le mamusa. O le sua karisua. 5 selau ka la Australia. La e yaku mangiki o kamari. O le kofa lea, lau sungar kamako inga. O le whaaloalo Sao Paulo. Yo nga ya vamisungu mo nga ngafa. Paio la ingo mawaenga, paio la inga sa peska. Kapau sa le longa. Le nga wa yai de wha mo la so. Ole ande. O le ngaki leo lau sungal kamako inga. O le mea lo farfarakua ia ailingi ma le ngofalo. Afrika la Australia. Lau sunga la kuskusi. Lau sunga lopi. Ia alo mai. O le kofale lau sunga le whawhengainga. Le foi waka kala le iwa wafa. A wasa ingaki o lau sunga alo mai. O le ingaki ngā o lau sunga le au kuskus. Momoli aku le selengi. Fiku se lau Australia. Sunga le kewoloa, le pulenga. Sunga sumeo alo mai. O le kofale i lau sunga. Leo kala le iwa wafa. O le ngaki leo lau sunga le ke woloa. O le aku le selengi fiku se lau kala au se karia. Sunga le whawhengainga ia ngā muasua. Alo mai. O le kofale i lau sunga. O le ngaki leo lau sunga. O le aku le selengi. Fiku se lau kala Australia. Sunga le whawhengainga ia vailele. Alo mai. O le kofale i lau sunga. O le ngaki leo lau sunga. Whawhengainga vailele. O mori aku le selengi. Sunga le whawhengainga ia solinga. Alo mai. Ia ngā māku kalango aku ma le whaaloalo ngafi wa le ngaka i Australia loko wanga lelei. A le awa kou kirikiri alu mai. Ia, o le whaaloalo le ma le sunga ia solinga. O le ko whalea. O le ngaki leo le sunga solinga.
Moliaku de seleng, fik selau kala skalia. Oides. Janus. Sunga le fai feau misionale ya Janusi, alo mai. Ole ko fale i lau sunga. Ole ngaki lea, se fawa. Momori aku di selengi, hik selau kala skalia. Sunga le whawhenga ya whawena. O le kama whale nganga o le sunga ya pepa, alo mai. O le ko whale i lau sunga. Lea wa whawaku le malo, ia wasa ingaki o lau sunga whawena. Mori aku de selengi, fik selau kala. O le pulenga. O le sungar kama pensiongi, yang u ausala. O le sau fainga sa ngofo i pepai. No ko pale fianga yai au skalia, alo mai. O le ko fale le sungar kama pensiongi. Ko waku le malo awasa ingaki o lau sungar kama pensiongi. Mori aku le 5 selau kala skalia. Kama pensiongi ya faita. Alo mai. O le ko whalea mo lau sunga. Ko waku le malo a wasa ingaki o lau sunga. Momori aku le kekus. Ele mangaku. Lau sungar kama. Ko inga. Ma le paia o le pulenga me au skalia. O le awa kakala le finga ngalo kukasi o le akua. La kou whiangainga. Ma la kou maafukanga. Ma le sungar kama pensionge ya pepa. Ele o le mangaku. O le konga lea sa kaoko. Fowa ma malaka. O le lau kamuka wheale ma le koa. Sa kaoko le kupua i malai whako kua fi whako. O le whala se seo pesika. Sa kaoko le maoka ia vao ma le kupua i whanga malo. O le whala se seo sa la masinga. O le konga kaoko i whaupapa ma whanguari. O le konga sa kaoko i lalongi we ma kapo kaoka. Whakoia le mangu. Fioa le makuaya ko whaionga makama. O leo wakakala i le aso. E mawa e aina ka mai a pepa. Ma lau susunga ka mako inga ma le pulenga. Pai au wharekua. Loko vale vale alofa, e ala le lau la au. O la ei sa whailo le ngai aso. Pe lenga o le kua le malo, ma le sui o le fongo, alo mai. Peonga le kai fongo o le mafukanga ki ngai singi sae. Peonga le wharetua le toina. O le ko whale i lau peonga le kai fongo. Peonga le wharekua le toina.
Fai me alo foi la fionga le farkua ya ailingi. Mo dia ku seleng. Fai me alo foi le farkua ya ailingi. Mo le mafkanga ki ngai singi Australia. Kasi da Afrika la Australia. Tinara ngā ruenga. Ki ngā whale ngā ngora ka kongu. E u whionga le wharakua ma le paio le mafkanga alo mai. O le kofale le u whionga le wharakua. Whionga le wharatua vesia. Le ua whawak. O moriaku le keukusi. Whaalo alo mo le u whionga le wharatua. O le kaikai, a wā se whaoso, ma se whaaloalo le kako mafkanga ki ngai mo ka. Se fulu pu sa pisupo, lua se fulu pu sa paia. Fai mea la fufoi le kua ya ailingi mo le kako mafkanga ni ma se lau kala. Ya. Lo fionga le prestene. O fare tua matausi o ka ko fionga I moka. Alo mai. O fa alo le mo la fionga. Ka penga foi, kai ya wasa faoso. Moriaku se lengi le al fa alo mo la usunga le pleskenge. Komiki a farkua makausi. Wai foi de kai ya wasa faoso. Sulu pu sa pisupo. Lua sulu pu sa paia. Pai me alo foi le fionga le farkua ya ailingi. Por kako komiki lima se lau kala. Ya. Kako ki ngā pension e malolo, ya meripa. Alo mai. O le whaalo alo lea mo lau whionga le wharitua malolo. O mori aku. Ele se lengi paia. Ya. Lau whionga ki a konkoinga, lau whionga wharanga I popu. O le kofale lau whionga. Whaalo alo vemsingu. Maiso so kako polo. Ya. O mori aku le se lengi. Lau whionga le wharekua I lengi. Mga kua wa mawhakokonga lau sa. E ala isa nguanga maki mainga o wha mawhangwhanganga lau whainga ruenga. Malolo kakele. Malo makau lea kua malonga whinga ngalo. O le mea lofa lea. O le whaaloalo lea mo lau whionga le wharetua. Sanga maua peo le mawhangwhanga o lea kua. Lea wa whawaku. Iei le whakamani. Wawaku lea mamusa. Ka penga foi le sua karisua. Pa whainga o fie wa iei le kekusi. Kufi kayaku le malo.
O le kofa le la mofionga le wharekua i lingi. Maua le loko kele. Maua le mawhangawhanga. Ma paua le ole. Ka langa o le whapoiponga e whakanga e le akua. Ka kala leo. Ia wafuri foi o e le wharekua. O le mea lofa lea. Mo lau fionga le wharekua. Kasi le Afrika la. Ia, i so poloa la mako whasoa, ai le maua la mako vai, ma la mako fuafuanga ngisi vaenga o la kako manu, ia ele le iale whairo mai. Ia, kai. Ngaku, o leo waka ko le kaulau mea o le mako wafukanga. Upu e whai, le vai whangua i maoko. E mga vai o mai le, fia mauangi mea se kele. Se ikali luma whale loko wa fia mai makala mai o ao. Loko susu mai ma loko wha malolo mai. Whangalea. Wausikai lava i le foa le akua. O lea se kau mawhainga vai masungu. Malonga ainga. So mako paolo ma so mako wala i malo. Whawhengainga malainga o mawenga. Ile ngai yaso. Wale kaulo kou sila sila. Wale whamari ainga lau kou whafonga. Mani ia whengoa. Whale le whale o lea kualo kou whingangalo. O lo whaanga o kau kingo, ma kou ke fia mauangi mea se kele. Fia maua se ka mau ainga kele o lea kua. A wala ka kou lau lua fisila whai. Le melea, ka manu luaku. Wa kua le moanga, ma whale le moanga e kua le papa. Wanga maki vai loa. Wa le maua se mamoe, e o siai le kaulanga. A wala so ma le kako mafukanga. A whafo la so kou whafonga le ngea fiafi sa mako kala. Kala e whaile vai malu o le kuyanga. A whaiwa mai kau kaima makaiva. Ia makua le ku i punga o au. A whaiwa le akoa, wha akoa i lo kou sila sila i le akua. Au mako mo moonga ma la mako kakalo. Lau sunga ka mako inga ma le paio lau whainga aluenga. Ka mapengi sioge mo kou wharekua. Lo kou kuwai o ka masaa wale a kua malonga whinga ngalo. Whaafulu mai langi le ko wha. Ko mai langi mangu yo le a kua. Ki wai lau kou ngā luenga. Wa whaya yo kou mawaa maipu. O le whiau fola wale a kua marakala le lei. Maua lo kou malo si le kingo. O le mafau silo le nganga. Wao lo kou malawinga. Se keimi foi koe fau malanga makaliu lauko. Lau sunga le koinga ma le paio le pulenga. A wao skadia. Loko wola o inga ma le ola malawinga. Mako kakalo whalau lau le ala lea. Awange yafe se kua o le ala. Lea. A walo ko wanga markaliu waku. Yai anga leanga leo le kua. Pa yai ola kako ngu. Pionga le makua. Ko whaiongo. Lau sunga leo e ale maria koa. Ma le paiola kako ngu. Pa manuru waku. Maku vai manu puenga. Eso kou sila sila wale au lau kiki le solo pale. Maku aku inga. Vai masungu umolo nga inga. Vai so kako upolo masu kako wha balbalunga. Ya, pinasa maku kala lufangia ile akua koe ngorenga yaso. Se kaimi kuamba le fua makakana le fideli. Kapu o inga lo kou se fua e olofa o le akua. Manguia la fionga ya vemisungo. O nga inga. Manguia so maku upolo. So maku wala i malonga so maku kou pengafa. Manguia kaulanga so i fua. Sunga kama pensonge marenga inga. Maku wola le anga leo le fua. Ya. Ifu mai lo sa maku kala manguia kele le yaso.
Ya, pulau Boka. Semua mereka yang semua. Foi le malu la fenga luenga. Lo foi le nganga matu ya. Wa fa malo kala fa lalo, lo kala ngamu. Alo le malele fa kup. La ko mufunga fa ma ko mekawa. Le ala ba umma ya sainga pa ia ma malo sa bo. Wa. Ya. Ahora hacen mau masuk ke Paulimah. Dewa makam dia. Yang lain apa? Tadi lo. Waktu aru ikan maku ingat. Mereka pulang malang mau macam. Ai faru ingat lo ku faru. Saya ku faru ya sih. Bisa tak? Ulau orang bisa ulau dia orang. Kamu kalau semua. Iya. Kau masih siap. Eso lau mais Wah, toki mo leva ya. Wah, lewa fa marulua. Lau ngafon nga. Ngau fa manga tua ko. Ole expression le elengi. Ole litin, vino ni ka ni. Elo mulaka. Malam-malam le wala ko elo ko wa ko le nga fa wa. Ai malam-malam le ka ko rango le ke mai. Si maliwa ba semua. Lau wala, alo pasti wa. Takoi ba. Wah, yang oleh malam itu malam memang sih kalau lihat, kalau lihat kami yang mampu orang mungu, kalau ngapa sih kau? Kalau oleh lihat orang, yang mau tuh kalau oleh tu, dia kau jauh kalau ayo, kai. Kau mau mereka berdoa, kalau tak bawa besok, wah, yang makan bayar dia dong, dia pun menguat. Ia pa ia fili mapupu kau wiloi mengu malo. Ia ngama malu Samoa wa ai makama. Kama foi mai nga kumu mapule ku au mala kau ai ngai malwa fuki. Ele foi wai asa inga foi pa ia wal mo kisa. Sual mal fai fungua, ko mai tulang sa ore msala bua malula mi musalua. La au ngam kasi mal fakule mo. Ye. Ia fa ka ko nga sa mo ngadua. Mengaku dia. Ferala ko ia ko sakala. Dia mau umang asa ini umang pak ia membantu. Dia wafanya lofa foi mau kada. Mengaku dia. Lamar kala umang akas fuaka. Akau yang ufang piak dengan fingkar falal mau umang lewa. Au ia pak ia ko ainga. Lo fe masau, demi semua. Emas foi lo fe mal paku. Ya mal pak ia lo ko ainga. Asumai sumale. Icho me malulo. Al suma foi. Da ko inga me Amerika. Wah. Mandi akal oleh so, ilau fa upang fa buat, dia suap for kuat dia kuat, kalau dia melihat, boleh ya semele yo, boleh ilau fa upang oleh so, boleh kalau kau mau ia dia, ya waris semua kau ingat, ya sekali ya besi for ia lau fa ngalu dengan kofi le tua, dia mah king oasis, kita siapa malolo, tapi bawa, malu fa kai fa. Yang kaya dia, au sering bayar dia, al para malu, ya, yang au beliau umbang sainga, yang kalau lamar kalau umang akas, wafak, au lima au marfa lalu, dia buang aku wafak buang, susia mereka mau aino, dewa au ele ufiamu musuh, ikan polo ele polo sufu ele musuh, bawa pelo alus, wale ukai ngamai kamu farau, ya, dia foi payo kuaiba. Di mereka dia lo firma lo suma mereka la scalia si toina dia foi le pior para la forma o foi final para o está o faz Samoa ya o local para o le firma de tua firma que lá aí foi dia com o firma de tua ya foi ya o tofa kau siapa comigo esse parecia mais ya, nak kala dia, ewo umang fa makafi me umang. Kapunga, uya le so. Oh, lai, balof kala mua ya. Wala bako kala fa mo malier ko fa ban fa kanga. Ya, vai mo bi ngole ko le ngia so maka ko ma kanga. Le ya, lo la fo le mua. Ai, ai lawa.
Ya, ko dia tu le. Se le gida. Ya was pa ba los kimo nga ni le kia. Ya, hao. Ya, malo le. Pa ka pa lo ar. O la fo de lo fa ka. Ko dia tu se le gida. Wah, ya, ngafika poi ka ku fa ko. Ya, se le gida ya. War ka la sidi bar ko iga. Ya. Kai fa babal fa kai madi mai. Kau le ka wa pula wali ngo ko po. Bangalo yang akaba. Ya. Ya. Sunga ke kai sawinga. Ya wa maya la maku na dwenga la kwa ku la sunga. Ya musikal pa pamuya. Ya ka ku ni mo pa. Ya ke Yo se me ocurre el TV. El TV. Makamay ka kaisi. Ole. Muang o papoi sua ko lau ko pa penga nga lea. Sem kueva. Ya mesele sawa ko lau whainga ruenga. Pa penga nga ma whai te au ma tua. Kulo awa. Le ma whawhauliku. Le aia whio meia. Whio ngari makua. Ka pafuar sua pale se kule vale whaiongo. Ya bang foi ya la wongka ya upu ya ke oi fuaka ole ikau fai apa singa mele ole me mo mola ole wa sa ngoa ma ya le fo kalai ya ai ese al pungilo ese al pungi maka kongo sa kau mo fai kwa ya se la ngonga se ele omi fa ngiu ale le ma au le anga ika la fai bo mo fai ka ko kala ngapi au se fai mele ko fai mai ai vai da wala le ko bo fai mai la o fai ngo mo me la kala ko fai la le ko mai ngo la fai ngal ya wa ka ngi ko la ku lo ba pe vai fa wa ile ko pa lo kala si sia ai pa alulua kulava le anga la ngonga yo ma ko lo lava le ko e ka ele nga le mai la fainga le nga kali sua ai mo feingu ai fa ke fo ya se vai pa pe e le konga le kala ngo fi le konga le nga le kau vela le ki kau le fi mai ya wa le fi mai asimas malam le ya o kamusi kau kala ia vanga pen ka foi le para seu pesca ya mas ya ko ngayo ka falong ko kala mai yang kala se mai kinge le si me ya aso ya ka ko wo se pe ya falong longo pa ka kele ya ile ko kelin ka fa pe ulo la vale ma pinge pa ka ya mole sula ya ia ai masangu kapa fua lava ole nganga ole mako mai ya sei fa kingo ale lofa ilingi kangaka kau kala male ava ngi fe au le lei ole ko ke le osila fia ya ile osila fia uma o ko le ngalu nga pepala fe o la kau ke le ngofo a ule ko inga e makua kasi bangu fa ya ku farsa o makua ko a ole nga ko kasi le ko a Yesu nga makiva nga ola ele ai se kupe
I leo koe i ese whaiwhi au e ola whapea. I a o le whaiwhi au lea. Ua whia vai aso masinga ola ngua masi seling. O i ae laku a lai loko kele a. Alua kau apu, alua kau moli. Ia, mea langa kau le misio ngale. E le ngā le ki e le vā lele le misio ngale. A le alu e vele le kalo mal fai. Ia makau le moli mal ki polo. Me umalamanga wae kau kuai Yesu. Kau kuai ngā luenga keriso. Ia. Ia ngā le kangaka. Ia pau se koa. Ai ku se koa. Sia ia peo le. O le kupu ale. Popo uri. Ia po le mafuli ale pou. Isi kangaka whapea mo le ngā luenga le kua. Ia e maunga le kako ke mangaku e. Mo le isa ngā uloku. Nau. E leo le ngā. A le ola e kangaka e wha maongi le li. Pe kasi pe lua. O mea ngai whinga ngaloi le li. A le ola wha maongi le me ka ua. Whafkai mo lau kou whaalo alo. Whafkai kele a. Wa maua lunga lau kou keu. Ai leo meiang mako mai ai. Wala anga o kou le wha wasenga mai ngei lau whainga ruenga. O lea wa whai ako. Mea umanga me koe foi umakua. Ai a kou mali e. Seni. Se wankua mako woma le mali lio mako loko. Pe ango whapi au. E le whape umo whaifi au. Ia, ai whafkai lo. I lo loko maulalo. Ai mai se. Whafkai kere ai lo wa mga ia o mako wo mai. A wanga mako kua ko whakai ringi. E puli ale whaifi au. A mauso mako awango whafkai. Ia alewa e whaalo alo mai a mga ia leo mai al ngai pūlenga. Ia, i re pe ango whai aku. I re kupu pea rea mea. Ia, e re whapea e. O le mako kakalo ma le whamanguia i alo whale akua ia. Pai malo lo inga le whiau. Manguia kele o lua ma le ngā luenga. O ngusai. Ngusai ia e me ki ngā ai. O le whaukuanga ngā ma le kualalo le aposkolo. Ia e vai. O le keu kusia mo kanga o koe lau o keu kusia nga mo mai o le me whanga la koe lau kanga. Karusia ia oso mai o le lua. O ia, maria o le au oso mo mai le kasi langa e whangu mela e ora. Wan ia. Vai, o keu kusi dea. Ia, o le akua kui ngā. Ia, so swangi mo oe. Ia, vai se, vai mea. E le se karinga o se kokongi o se mea. Ia, a oro mako fia ma le. Anganga. O lou kau sa fia whafkai a mor ki kai au ma mea umaha karunga mako ko ai kaungu. Ia, ia whamanguia kere o lua maisero ngā ruenga ma le kālesia. Lau, whionga vai masangu uma, le e mai kalanga le kako kamaia, ia ora mako kalal ngā. Pauala mako le karia mau kia baku. Ngā ora mako kaloa. Pauale a wae. I leo ia makongi manguia. A le kala lea Paulo ngwhai a Efeso. Po i loa Paulo lea alu e ave me alo wha. Mo le au pa ia i Jerusalema. Paua lea la kala Efeso. Ia, o kou manga kua. Awa o ngā le li ngā whai. E winga le me leo le whai. Ia, inga wala ku wha maa mai kai le wafu i Efeso. E mai kala ko inga le ai. Se kau mai. Ia, o ka musa ngang wakulanga e musu el kisu ke ngangu. Ia ele loku sa pe fo mai sira ko la ngangu la ngangu. Ia fa mai a Paulo. Mai le di it is more blessed to give than to receive. Ia kalanga Paulo o kalenga nga le ring ko fa mangaku aku ya peso e sili manguia le foi ngai lo la ko kalia. Ia manguia lo ko ainga. Manguia le foi. E ai musu mai loko lua. Ia sira pia e. Ia. Wale ai e vinga ai. I ronga ainga. Ia. A vai la umaka ko kupel ko ainga. Ia. Pau dia. Ia. E i kakala le si mea dea.
Ai, nanga ele ku mi te. Ai, ele pai mamo ka ko. Au se mele langa lale ka puai ko ingalai. Ya. Wakule le lo se laulang me makale aku faiongo. Pai, ya. Ka koe pero ai foi ta la ko ka mboli ka fanga o se kai. Ya. Wakule si do se laule o ya as la se mis. Ya, por me masangi ma ko o. Ale ya yal ka le ai kau kalam al faro. Ya pe ke ve ya le ke lang kupe. Ya, ole Ambon nga fa malu lua kula la foi sa ko fa funga mai. La foi se makau mai. Ole ngai pulenga wa fa le ma fo fa ole wa le kamasoali i lau ko makau ma sila. Ya fa malu lua kula wa. Baku malu puenga o la valea ka ko lava. E o ko ma ko fa kama. Manga lo ai se le ole ngai pulenga. Ya me se le fa ngaluenga. Ai fa kai kele amo me uma. Ya, ai ka ku lai usu kasi mai ar fa mo le lima kasi. Ya, ka ku ka fa lo ka ku malolo. Ya le se o tu mai Yesu. Talo. Ai le asare faiva ma se mau. Ilo matou leanga, malo matou le ato toa, a le fa mau ni foi. Ilo matou ola e ofo ina pe mo e mau fe au. O matou fa to ese tamai ya. Alo palava fa mangalo ni fa potonga ni me o e sila mai o le ma ato toa no matou fa tino. Ia fa mangalo lo matou uso, matou fa mava atu. La o ona ya pepa. Amangalo fo elini masfala, mai mato umai ai kalesia maulo. Mato nganga fafitai, ono me uma wifi ya. Amesi ole ola, ole malosi. Ola ese o famulianga mafua elitino ole mafau ole nganga alo famaya. La fo I mato ainga manofanga. Ia fa mamalu mai o ao si o mia I mato fainga ta le ala. O yele matui, o yele mangao. Ole mafo I fa la vere ao. Inisio I matou e malanga mamao fo yantu ina tunu ia e fa valo ma fa la wala uma e fa manuia ia ai ngalua fa manuia ia ai lini mas fa nau ia mau pe fa mai senga e ala ngalo nganga e fa manuia le fio anga e wa ona fa fe au martina me so tama martina e o lava ia matou fa nau o ai ngalua ia ifo mai o malu o familianga ilo na to so ipu so se mewa o la to fo ai ono lo suafo malo tala lele ia tau yantu mai o mato talo ia ano no ai le telo o mato manao o le mema mafa le mafa po le tanga tala vai ia se ye fa so mai lufi ma tau to lua e lo nganga ina ia mafai au na tau nu me o mai vi ai lo suafa au le mato volenga ia le mato ri o Yesu Keriso le mato ri ma le faola. Amen. Ya si mele wa ngalo. Kaile. Yo se kama wa kul mele nga ko le akolila. Fa ka wa sa awang e fa ka wengi me fo ngai. Fa ka wa se me ya kamaki. Ya manguia lava le fo la wak. Ta ko pelo pe ya.